Tres sifra, dos sifra, dilanti i patras. Kòrda pidi bo Multi-X i multipliká. Te ku sinku bia. Si bala FP sali, bo gana e premio katochi. Multi-X ta kosta outomátikamente mesun suma ku bo a inbertí den katochi. Bo ta kla pa multipliká bo premio katochi? Multipliká bo premio katochi dos, tres te ku sinku bia. Multipliká bo premio katochi dos, tres te ku sinku bia. Lotto, kambia. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier algo diferente? Puntra pa nos wrap di spinach of di tomati. Wrap ta un dushi opcion pa combina fantastico cu tur nos carni y belegnan. Pasa awe mes na bo localidad di Subway preferi. Subway, make it what you want. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier algo diferente? Puntra pa nos wrap di spinach of di tomati. Wrap ta un dushi opcion pa combina fantastico cu tur nos carni y belegnan. Pasa awe mes na bo localidad di Subway preferi. Subway, make it what you want. Bo karchi ta kabando? Bo mester di mas data? Rekargá bo kuenta den My Digicel app. E ta fásil! Risibí mas krédito òf mas data pa subi internet unda ku bo ta den algun klik. Eskohé e opshon di Top Up for di e menú prinsipal di My Digicel app i paga mesora ku bo credit card. E ta fásil, simpel i sigur. Download My Digicel app awor. Keda trankil i top up unda ku bo ta i ki ora ku ta, ora ku abo kier. Digicel, huntu mas mihó. Bibi directo for di Aruba, Enfoke cu Nelson Speed Andrade y Patrick Pascal, di djaluna pa djabierna mitar di unu di merdia pa dos or di merdia. Bo ta scuch'e, Bo ta siguié? Awor bo por mir'é na bo Dutch Caribbean TV, tur su plataformanan, di Aruba pa Caribe Hulandes kompleto. Enfoke, ku Nelson Speed Andrade i Patrick Pascal, mitar di un di merdia pa dos or, aki na Dutch Caribbean TV, e kanal pa Caribe Hulandes. Esaki ta e kolekshon nobo nobo ku ta saliendo for di estado di Florida, Miami, ku Ultimate Landscaping a kaba di stock e den container. Wak kiko tur tin pa bo kas, paden i pafó, pa bo negoshi i komo tambe òf bo ofisina. E kalidat ta sensashonal, e preis ta totalmente aksesibel pa un i tur. Esaki ta e paraiso di mata, Ultimate Landscaping NV, den Nijhofstraat 12, San Nicolas. Mas trempan bo yega, mas mihó pa bo mes. Aki ta na unda bo ta haya mucho mas di loke bo ta kere. Esaki ta e kolekshon nobo nobo ku ta saliendo for di estado di Florida, Miami, ku Ultimate Landscape. 50% di descuento riba tur compra cash den full nos tienda cu Crown! 50% di descuento riba tur compra cash den full nos tienda cu Crown! Bo sa ku detektá kanser na pecho no mester tuma hopi tempu? Stichting Bob Aruba ku su programa di screening di pecho t'ei pa atendé ku bo preguntanan, manera. Kon mi por schedule un afspraak? Esaki ta gratis? E ta dura henter dia? Pa traha un sita ta fásil. Yama Stichting Bob Aruba pa schedule esaki. Ta rekerí un AZV card válido cual ta duna bo derecho pa hasi un mamogram test gratis cada dos aña si bo ta entre 45 y 75 aña di edad. Un sita na Stichting Bob lo dura solamente dies minuut. Dia di e sita tin cu bisti un two-piece outfit. Asina por kita solamente e parti ariba. Tambe no pone talco of crema riba e pechonan. E mammogram test ta un potret x-ray di bo pechonan, caminda lo saca potret di diferente angulo. Cu un servicio profesional y rapido, bo tin e siguransa cu si tin cualkier irregularidad, bo ta na tempo. Pa un cita por yama nos libremente na 588 12 12 of via WhatsApp na 594 5020. Stichting Bob Aruba ta situa na Caya Dòkter J.A.M. Arends 17, den cercania di hospital. Yama nos y traha bo cita. Un mamogram na tempo por salba bo bida. Menopause, un palabra ku anos hende muhé hopi bia nos no ke tende, pero ta e realidat di bida. I esaki ta un produkto ku bo por usa, ku ami ta usa, e ta un produkto ku bo ta usa promé ku menopause, durante i despues di menopause, i ami e ta yuda mi ku e mood swings. E efektonan di menopause ta konosí, bo sa ku e por ta hopi fastioso, e por afektá bo den bo bida personal, den bo bida profeshonal i esaki ta un produkto natural ku ta yuda relahá, ta yuda minimalisá e efektonan, e side effectsnan di di menopause. Dus ami ta us'el, e ta yuda mi hopi bon, e ta yuda mi relahá, no stress, dus mi ta rekomend'é di bèrdat. Menopause. Bo ta pensando pa busca un hipoteca? Cu un bon amigo, tur cos ta sali miho. Aplica pa bo hipoteca na CMB. Nos lo brinda bo tur e guia, siguransa y confiansa y ricibi un miho solucion hipotecario. Subi riba iamigo dot com, chat cu nos of pasa libremente na cualkier di nos branchnan pa mas informacion. Aplica awo pa un hipoteca na bo midi, hunto cu tur informacion y sosten necesario. Ban combersa y laga nos duna bo un man pa logra bo metanan rapido y sigur. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awasero via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal speshal pa alargá e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Doritos ku Taco Bell a team up. Polaga! Union ta hasi nos grandi i e ta satisfasé nos taste buds di mas. Eksperensiá e dimenshon nobo di sabor. Doritos huntu ku Taco Bell ta presentá Doritos Cheesy Nacho, un tortilla yená ku shredded chicken òf beef, sour cream, nacho cheese i Doritos. Ai ai ai! Check bo combo òf bo box awe mes i Eksperensiá e union perfekto, optenibel pa tempu limitá na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz i Oranjestad. Taco Bell, live mas. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Lora, Wendy's, Babo, Takis, Fuego, Crunch. Nobo, nobo, sa ban dale pa lunch. Lora, Wendy's, dale un Takis, Fuego, Crunch. Taki, Takis. Hopi crunch con fuego. Dale cu su creamy avocado cu su chili mayo. Takis, te gusta. Takis, Wendy's ta duna bo nobo, nobo. Takis, Takis, Fuego, Crunch. Tempo limita, busca di bo. Wendy's, different inside and out. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno e dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, tur notisia den bo plan tin man. Registrá riba trempan dòt kòm i risibí e korant via email. Awe nochi mi ke keda papia ku bo, pero mi mester manera pa mi hep bo. Wel ruman, buska bo Hybrid Basic Plan na Setar. Ami tin mi hybrid, keda konekta ku Setar. Ku data i yamada den un solo plan, keda chat pa bo fada. Buska bo hybrid, tur kos den un solo pakete. I keda kla ku Setar, ku Setar, ku Setar. Dikon kambia pa Nagico? Ora di kambia bo lo spar outomátikamente i risibí servisio di road service bintikuatro shete. I si un dia bo ta envolví den un aksident, asta si ta bo falta, bo no ta paga eigen risiko riba bo WA claim i bo no claim discount ta keda igual. Kambiando pa Nagico ta duna bo e gana di gosa mas! Komuniká ku nos via WhatsApp na 592 33 78 òf yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Aruba un feliz merdia, un bon bini, bon bini! Den Enfoke, a través di Radio Boguia, 88.9 FM, YouTube di 24 ora, Facebook page di 24 ora y pa 1 ora y medio nos ta on tambe ariba Canal 55. Mm -hmm. Sorry, mei, sorry. 12 ora y mei, 12:30 nos riba Canal 55 ku nos amigunan, rumannan di Boneiru, Dutch Caribbean TV, riba Canal 55 na Aruba y tambe eh, na Kòrsou, Boneiru y Sint Maarten tambe nos ta on riba cable. Aruba, bon bini un biaha mas, un bon siman pa boso tur. Spera ku tur kos bai nechi. Nos ta zòrg tambe pa e siman kana nechi pa bosonan tur. Y asina nos ta um, tambe eh, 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 nos tambe ta zòrg pa e kos kaba fin di siman bo mesa yen di energia manera mester ta. Pero laga nos kuminsá, bo tin ku gradisí Dios tambe pa un otro dia, pidi Dios forsa pa ese dia ku nos tin nos dilanti i manera semper un bon apetit si bo ta bai kome un bon probecho. Awe Red Fish ta será, ke men nan no ta habri awe, nan ta será, nan ta habri bèk um, Nan ta habri bek mañan ku Dios su poder pa bende bo un bon kalkó krioyo, tambe bo filèt di piská, bo krokèt di piská. Bo sa bo kuminda di lamá manera bo gusta semper. Si bo no ke kuminda di lamá, nos ta por bende bo galiña ku steak tambe. No ta problema, nos ta handle e pa bo na Red Fish, no ta problema. Yega serka nos mañan, pasobra awe nos ta será. Aroneis Food Express ta keda den Lifeng Supermarket. Nos ta habri Awor aki, i si bo bin ku un dies seldo, ruman, ta bo dilanti menos a saka bo kuminda pa bo. Bo tayo di kuminda. Aros, batata, aardapel, batata fresco, nos ta has'é nechi, i nos ta pone sea pork chop, cut small, tur kos bo dilanti nos ta sak'é. Abo ta wak kiko bo ke i nos ta pone pa bo i ku dies florin kaba bo tin un tayo di kuminda pa bo saboriá awor merdia na Aroneis Food Express den Lifen. Wendy's tin su salada su baked potato, su su galiña hasá y Wendy's tin tambe su eh, e tin tambe su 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 sandwichnan, no? Combo. Si bo ke lemonade, si ku lemonade, bo ke ku refresco, combo style, nos a prepara. Bo mesa, e sandwich ku mi ku e sandwich ku mas mi ta gusta y nan ta e spicy chicken sandwich, ya? Ami ta pidi e plain, mi ta pidi nan un barbecue sauce ku tambe Sakito di ketchup, anto mi ta bòlta tur dos den den be galiña, sera e pan, mand'é abou ku e batata sabroso ku Wendy's tin pa bo. Kowloon Restaurant ta restaurant chines, esun mas popular na Aruba. Nan ta habrí awor aki. Saboreá bo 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 e tene aki, nan tin un nan tin un galiña kòrtá no den un berdura no, den un berdura masha sabroso mes. M'a sabori'é, m'a sabori'é Djasabra, si djasabra m'a sabori'é e koe a baha hopi bon, brother. Pasobra bo mes sa mi ta tene aros un banda pa mi saboriá e berdura ku e galiña. Enton m'a kom'é kompleto, enton ku kuchara m'a kom'é. Bo mes sa, a hib'é kas, sabori'é dushon, el a baha bon. M'a bai misa tardi, despues m'a bai saboriá mi koulun na kas mes. Anto e ora el a baha hopi bon. Anto tambe. 582 49 50 Yama hasi bo pedido awor aki, bo fried rice tambe ta warda riba bo aya na Kowloon. The Grand Fish Seafood Restaurant ta habri awo, nan tin special pa bo no. Nan tin special pa diesinco florin, diesinco florin bo ta haya bo cuminda sabroso ya awor aki, nan tin nan special anto awe, awe cu ta djaluna ya, e e bo mesa e cumindanan sabroso nan tine pa bo awor aki. E ta, laga mi wak aki mesora, ku awe, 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 nan tin pa bo e sòpi di dia, nan tin karni stobá òf garlic fish filé, ok? Garlic fish filé òf karni stobá ta loke The Grand Fish tin pa bo. Esei ta aya na The Grand Fish, nan ta warda riba bo. E tambe shownan un rato asina aki mi kier a corda bo ariba Eden Garden Coffee House. Nan tin lunch awor aki, ok? Si bo yega awor aki bo ta haya bo lunch. Mainta bo desayuno, American breakfast, coffee sabroso, panini, bo mesa bo cumindanan dushi for mainta caba. Awor tin cuminda cayente tambe. Of bo ke un salada, un comida friu, un salada, nos tin tur pa bo. Mi ta invita bo bin Eden Garden Coffee House, sinta rustig, tene bo reunion, bo lunch meeting awor aki y saborea bo cuminda durante dia, bebe bo coffee te seis or y media tardi, te seis or dja tardi, seis or dja tardi nos ta habri, shete or y media di mainta nos ta habri caba y te seis or dja tardi. Awor aki bo ta haya tambe bo lunch, bin un rato, durante dia bebe bo coffee, dal un te, combersa un rato, bebe un come un pida bolo. Tur esei nos tin pa bo aya na Eden Garden Coffee House ku tin un sala pa meeting privá tambe. Dos ocho ocho, sero sero nobenta tin number di telefon. Subway, Kome dushi, kome saludabel. Eat fresh, eat healthy. Esei ta e lema di Subway. Tur hende kontentu ta bishitá Subway pasobra nan ke kome saludabel i fresku. I ta bo dilanti, Subway ta prepará bo salada, bo wrap òf bo sòp den diferente tipo di pan. Café Marilí, p'e cuminda crioyo net pa nort di e retòne di Ponton, 583 1889, cuminda crioyo. Y Marina Pirata ta habrí awe pa dinner, seis ora en adelante, bo mochi of filete piscá, um, nan siña five star soup, mi ke bo saborié. Bo sa ken a siña mi come five star soup aki? Toko Winklar. Toko Winklar a siña mi come e five star soup di Marina Pirata. Anto ora bo a purb'é, m'a gust'é tambe. Anto mi sai pa abo tambe, ora bo bai, bo ta bisa nan nab un tayoi sopi, un five star soup, bo kenta bo stoma, un chikito, anto ora bo ta dal bo kuminda despues, esei ta na Marina Pirata. Un bon piská, un bon kabaron, un bon kalkó, sabroso. Nan ta prepara un filet di piská ku kalkó pa abo tambe, kompleto. 585 71 50. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Anto tin un kokinan. Si? Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Anto mi kier acorda bo um, mesora ariba e, e loteria di Aruba. Ok, awe loto di dia su jackpot djaluna ta shen djeshete mil florin. Mi liña ta na awa, shen djeshete mil florin bo por gana ku dos florin so. Anto tambe e mini mega plus, ya, e wega di mini mega plus ku shete florin bo por gana un miyon treshen i bintisinko mil florin. Un miyon treshen i bintisinko mil florin ku e mini mega plus. Loto sinku su jackpot a bira 380 mil florin. 380 mil florin. Esei ta ku Loto sinku pa djaranson. Anto kòrda riba e Multi X riba Lucky Tri i Katochi, ku tambe bo por gana plaka. Mas bo hunga, mas plaka bo ta gana. Esei ta ku e loteria di Aruba, Lotto. Marichi Printing ta print bo shirtnan pa bo. Tur size i tur kolor nos ta printe pa bo. Asina ta, pasa na Marichi Printing na Gasparito òf yama nos 586 8989. Marichi Printing semper ta ei pa bo ku su shirtnan, ya, dry fit shirt òf polo shirt nos ta printa nechi nechi pa bo aya na Marichi Printing. Tuma kontakto ku nos libremente. Hardcore Fitness Center Ta habrí pa drecha bo kondishon di kurpa. Nan ta habrí di djaluna pa djabierna, di sinku or di mardugá pa dies or di anochi, djasabra ocho or pa sinku or, djadomingu di dies or pa dos or. Ya, bo por haya bo trainer personal pa yuda bo si mester. E gym ta ful ekipá i sufisiente mashin pa bo no sinta warda bo bùrt. Tin mashin pa kana, mashin pa train pia, lomba, pecho, schouder, train chanchan, asta saka triceps ku biceps. Ya, Bo ta nobenta helo bo ta paga pa luna y studiante ta paga 75 florin. Traha awe riba bo body pa fin di aña bo luci naturalmente y pa bo carnaval 2023 bo ta completo. Hardcore Fitness Center ta cla pa yuda bo tene bo curpa den condicion. 593 85 48 ta e number di telefon. Tuma contacto cu nan libremente. Cushina di Tucu awe tambe tin su special. E ta keda pariba di E ta keda pariba di Cheng na Bubali, sí. E ta keda pariba di Cheng na Bubali, kushina di Tuku, ku awe tin su special tambe pa bo. Awe tin sopi of galiña stobá, galiña stobá. Galiña stobá ta special. Sopi di rabo di baka ku pan batí. Esei ta kushina di tuku. Sopi di rabo di baka ku pan batí. Nan tin bakalau, balchi piská den sous krioyo, grouper filet den sous krioyo, garlic shrimp, sweet and sour shrimp, steak a la plancha, pechi galiña a la plancha, pork chop, pii galiña hasá, saté di galiña, chicken wings, ribs hasá. Bisa ka nos. Nos ta warda bo pariba di Cheng Supermarket na Bubali. Number di telefon 568 8566, 568 8566 y nos tin basket tambe ta warda ariba bo libremente. Bisa ka nos. Nos ta warda bo. Sha Wilson Moore, ya bo sa, nos tin tres diferente tent. Nos ta tend bo glas di auto manera bo gusta y nos mes ta busca e auto, nos mes ta bin trece pa bo. Nos por cambia e seat cover tambe pa bo di biaha. Nos tin un set di seat cover awor pa 175 florin. 737 3939, 737 3939 ta e number di telefon. Nos ta situa na Tanki Flip, bin bishita nos y naturalmente adultonan mayor ta haya extra descuento tambe cerca nos. Y nos por tend glas di oficina tambe pa wanta e damp cayente pafo. Esei ta aya na e Sha Wilson Moore, ku ta keda na Tanki Flip. Bingo Aruba ta pone ambiente tur djadumingo. Djadumingo ku Bingo Aruba. Ambiente total. Ku ora bon, dia diesshete di yüli ta e siguiente Bingo Aruba den un ambiente di famia. Bo por gana mas ku 30 mil florin. Ku ora bon, e karchi bingo mester on. Ku bo stempel, segun bo ta hunga, kanta number of eskudero ta kanta bo bolanan pa bo i bo ta hunga bo kos i prepará pasobra bo gana un Mitsubishi Xpander tambe 2022 fin di aña. Yena bo ticketnan nechi nechi. Esei ta ku Bingo Aruba. Balashi tapa kòrá ta serbes nashonal. Bo mes sa, e serbes nashonal bo por hañ'é den bòter bèrdè òf bòter bruin, no ta hasi diferensia. E serbes ta konta den dje e kontenido sabroso. Serbes Balashi e tapa ta keda kòrá. Ya bo sa, Balashi tapa kòrá ta warda riba bo pa asina bo sabori'é den e kalor, den e sol, ora bo ta piska, hunga dominó, den un ambiente di famia, un fiesta. Balashi tapa kòrá ta e serbes. Kòrda riba kas di mi chepa, e kas di nos grandinan tambe t'ei. E kas di nos grandinan, kaminda nos grandinan ta haña un kuido ku nan meresé. 586 2041 586 2041 Ya bo sa, casi mi chepa. Aki bo ta e cuido cu abo merece como un persona di edad adulto riba 60 aña cu ta buscando un hogar cu un cuido profesional y hendenan diploma. Cu bo cumindanan, ya bo sa, nutritivo, cumindanan crioyo. Esey ta casi mi chepa. Cesel ta keda na gloria. Cesel ta keda na gloria. Anto mi kier a bisa bo cu awor aki, for di diesdos or di merdia te cu dies or di anochi, nan ta habri. Bo por haya bo lunch awor aki y despues ta bay over tambe na dinner tambe te cu dies or di anochi. Un menu cu appetizer, ta yoy cuminda sabroso. Algun appetizer manera funchi asa, quesadilla, chicken wings, battered fries, white barbecue wrap, carne asada, taco, sopi batata, chicken Caesar salad, keshi yená, tur esaki. Nan tin e Caribbean pasta of shrimp pasta riba grill. Bo tin bo grill skirt steak, garlic shrimp y sizzling salmon. Asina ta pasa saborea un dushi dessert. Nos ta warda riba bo aya na Sizzle. Entmar Manpower ta on ke tu bai hombo. Nos ta buscando hende. Nos ta buscando bo persona pa traha. Entmar Manpower ta ei pa bo. Nan tin vacaturanan habri, por ehempel, pa cook, dishwasher y housekeeping. Bo ke traha den e area di cook, ya? Bo ke traha den e area di dishwasher? Bo ke traha den e area di housekeeping? Bo ta buscando trabou? Bo no tin trabou? Masha facil. Ta bo chens. Manda bo CV na recruitment at entmararuba dot com, ya? Of aplica via WhatsApp. WhatsApp nos, 594 1340. Bin traha cu nos. Manda bo siguiente documentonan, bo CV, ID valido, papel di cinco florin, green card valido, bank account ID y persoonsnummer. Nos ta warda riba bo aya na Entmar Manpower pa asina nos tambe yuda bo cu e trabou cu bo tin mester. Kampeon di pandushi, kampeon di drigidèk, kampeon di siboyo pika. Piská a kaba. Tur piská ku nan a lòs awe a kaba trempan. E hendenan a baha riba e konofes, nan a baha riba e mulato, nan a baha riba e dorau. Tur piská a kaba kaba. Pasobra hendenan ke kome piská i nan a bai buska nan piská trempan awe na kampeon i nan a haya nan piská. Awor nos ta wardando wak pasobra lamar ta bai drecha siman aki. Nos ta bai sali, dos sali. Pa bai busca poco pargo p'e pueblo. Ya bo sa, pero esei ta pa weekend. Ke men keda pendiente y permiti mi ami felicita mi gran amigo, mi gran amigo. Rudy Kelly. Rudy Kelly ta un amigo di mi di infancia homo. Awe el a haci 55 aña. E tambe ta un di nos amigunan cu ta pisca tambe sali cu boto cu e pirata blauw bay pisca. E bo mes sa ta sali leu leu bay rasa poco djoke pisca. Anto el a haci aña we anto esey ta tur. El a casa awe tambe. El a disidí ku awe ta hasi aña i e ta casa tambe ku e persona ku el a hiba su bida kuné. Ya e tin basta aña ku e señora, e di ku no, awor ku mi ta ora ku pa mi ta dal un kasá awe tambe. Mi ta dal un kasá, mi ta hasi aña i kasa di bia. I mi ta felisitá mi amigo Rudy Kelly, un gran amigo di mucha. Tempu nos ta mucha nos ta bai tira koneu, bo mesa, nos ta kore mondi. Ke men awe e ta di fiesta y e ta casa tambe. Hopi aña mas di bida, el a 55 aña. Rudy pabien y exito tambe cu bo matrimonio y pabien awe riba un dia tan special cu bo ta dal un casa di bia tambe. Um, laga mi cuminsa cu diferente informacion, noticianan cu nos tin pa e dia di awe. Nos ta yama bon bini tambe na nos coleganan di Dutch Caribbean TV. Ku si ta bon ta on kaba den momentonan aki riba kanal 55 di cable na Aruba, na Kòrsou, Boneiru i tambe Sint Maarten. Ok. E promé informashon ku mi kier a kuminsá trese awe ta lo siguiente. Relashoná ku konstrukshon di un tanki nobo, nan lo bai saka tanki di Aldovisa for di servisio. E e ta den mi área, ruman. Pa por hasi algun kontrol di preshon. Esaki lo tuma lugá dianan diestres te ku diesocho di yüli próksimo. Konsekuentemente, e regulashon di preshon di awa barnan di Nort, Altovista, Kamai, Eagle, Bucurui, Sero Pelá, Curimiao, Bubali ku Nuka Bou, Posa Bou, Washington, Palm Beach i Saliña, Saliña Serká lo sosodé ku ayuda di pòmpnan. Ok, danki Dios. No ta premira ku abitantenan lo sinti un diferensia grandi den preshon di awa durante e periodo di trabou. E konstrukshon di un tanki nobo na Altovista forma parti di web Aruba su proyekto grandi pa upgrade e red di distribushon di awa di bebe di Aruba. Den e añanan benidero lo hasi trabou di upgrading tantu riba e tankinan komo riba e tuberia di web. Esaki ta nesesario pa web por keda ofresé awa di kalidat segun e demanda pa awa ta krese. En kaso ku klientenan nota un kambio drástiko di preshon di awa durante e kontrolnan di preshon di awa, por yama call center di web Aruba na dos ochenta 46 sero sero. Web ta hasi su máksimo esfuerso pa limitá e inkonveniensia i ta gradisí di antemano pa e komprenshon. Ya bo sa. Mientras tanto, duana. E registro di aparato no ta necesario pero ta haci e regreso mas facil. Ya? Esaki ta loke tabata e trabounan di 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 duana. Ya? Nos a conversa cu Ricky Cruz, cu Roderick Ricky Cruz. El a splica durante e reaccionnan cu a lanta den comunidad despues di nan anuncio pa registra aparatonan personal ora di biaha. Señor Cruz a enfatisa cu no ta necesario pero cu si ta haci cosa mas facil tanto pa e biahero mes como pa personal di duana ora di yega Aruba bek. Nos tin einanan y nos tin paseo rato pa e pueblo mes scucha pasobra el a trece hopi reaccion. Bo tin cu registra bo laptop. Dicon ki ta pasa? E cos ta cu hopi hende ta bay afo, anto nan ta cumpra cos nobo nobo, anto pa nan no paga invoerrechten etc. Nan ta bisa no no ta cosnan cu mi ta tin cu a bay cune firuba caba. Anto e ora ey pa no haci trabao mas dificil, pa no bay controla etc. Miho bo registra loke bo ta hiba, anto e ora ey bo ta mustra na papel, wak e registro y bo a pasa bay sin problema. Si ta conan cu nan ta mira cu ta nobo, bo tin cu bay paga p'e y paga bo invoerrechten ariba djele. Y esey ta e motibo cu douane tin tipo di controlnan asina y si bo kier pa e cos bay mas facil pa bo, bo ta bo ta handle e manera cu e douane a pidi. Pasobra temporada di vakantie hopi hende ta biaha. Pero mi ta kere nos tin Ricky nan, Roderick Cruz, pa e mes splica un tiki riba e asunto aki. Tuma nota tambe den ultimo dianan aki ku ta haci un hype tokante di e e registrashon di laptop ku ku telefon etcetera. E no ta nesesario, mi ta ripiti esaki, no ta nesesario pasobra ku e ta solamente den kasonan ku por eksistí un duda na e momento ku bo bin ku bo produkto Aruba ku duana por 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 bin un diskushon. Anto ora pa evitá diskushon innesesario nos ta pidi pa por registrá esakinan. Un voorbeeld ta si un hende bai Hulanda por ehèmpel ku su kitara di di 5000 dòler pa e bai toka ayanan den durante vakansi, anto ora e bin bèk. den su kaha nobo, e por haya problema ku duana. Anto den kasonan asina nos ta bisa boso kiko, mihó nos ta duna servisio pa bo registrá nan, e ta evitá diskushon innesesario, di modo ku e ta fasilitá trabou di duana, pero tambe e ta hasi e e binida, e regreso di e biahero mas plasentero. Dus, ku otro palabra, e no ta nesesario, pero den e kaso ku pa evitá diskushon, sí nos ta pidi esei. Esei ta pues Roderick Croes papiando riba e asuntu y ta splica dicon ta e motibo pakico nan ta pidi pa registra aparatonan. Di otro banda ta tin otro noticianan tambe bon pa duana, pa cuerpo di aduana, duana di Jerge, esnan cu ta controla. Ey bo sa by the way, laga mi bisa bo un cos. Bo sa cu den dianan aki awoki nan ta pikiendo localnan tambe saliendo cu bolita pa Merca. Ey ta miho nan gara bos aki nan, pasobra nan gara bos na Merca e problema ta serio. Nan a kumsa awor ke bira ku ta un modus operandi kaminda hendenan lokal ta sali ku bolita pa Merka. Awor ki no ta solamente pa Europa, poko di nan a koyi un dje mucha nei, un mucha muhé tambe ku tabata prepará yen hende, manda nan afó, manda nan Europa, etsetera. Te ku tin hende a sinta nan kastigu, rubianonan ta wòrdu gará te na Spaña. Nan a sinta nan kastigu, despues nan a bin Ruba, awor finalmente nan a koyi e kabesia mes. Nan a koyi e kabesia mes aki huntu ku un otro ku su pareha saliendo, e mei a bai kargá. Bai Hulanda lugar nan a tira manga riba djele y e ta sera awor. E ta cabecia, e ta biba na Matividir 30 y nan ta su adres y e ta sera awor aki pendiente su caso cu mester bin dilanti pasobra aparentemente e hasta ta sintando castigo, e e sintando no, e tin castigo, e tin voorwaardelijke straf ainda pendiente y den durante su voorwaardelijke straf el a el a comete otro caso trobe di asunto di droga. Pero. Keinan unit di duana awor ta mas grandi i kapasitá. Den fin di siman, Kuerpo di Aduana risibí tres kachó nobo pa komplementá nan unidat kanino. Ya ta trata di kachónan speshal ku ta entrená pa detektá ademas di droga, tambe arma i plaka. Direktor di Kuerpo di Aduana, Roderick Croes, a splika esaki ta forma forma parti di esfuersonan pa amplia i revatalisá e unidat di kachónan. Awe ta un dia spesial pa nos, mirando ku nos ta risibí tres kachó nobo awe pa asina por reforsá nos K-nine unit. I nos ta bin pa risibí e kachónan. E kachónan ta tres kachó spesial getrain riba droga, arma, pero tambe plaka. I nan ta kachónan ku lo bai wòrdu introdusí na nan supervisor. Tenminste e supervisor lo introduci nan tambe na nan nan hondengeleider y asina nos por cuminsa traha cu nan as soon as possible. Cachornan aki ta worde getrain na Hulanda. Nan tin un trainer, nos ta deal cu un compania di Hulanda cu ta train e cachornan. Nos tin nos honden supervisor tambe cu a bay Hulanda haci un opleiding special y e trainer DJ na Hulanda a bin tambe hunto cu e cachornan pa asina e por rond af e opleiding na Aruba. Dus aki. Na final di di e luna aki nos ta bai tin un instruktor kompletamente kualifiká pa por train e kachónan. Es mas, nos nos instruktor òf e futuro instruktor den pasado a train kachó kaba, a implementá, a imprent otro otro sènt seki e kachónan. Dus nos ta tin kachónan di droga ku awor aki ta reakshoná riba plaka tambe. Dus asina nos por bisa ku nos instruktor ta bon prepará. Pero e instruktor a bin di Hulanda awor aki pa asina por rond af e opleiding, pa asina nos instruktor ta kompletamente sertifiká. Nos tin dos kachó ku awor saká for di servisio, dos kachó ku lastimamente a fayesé, uno na manera trágiko i otro motibu di malesa, i nos a remplasá nan ku dos. Pero nos a disidí di bin ku un mas pa asina nos por kumsa prepará nos kuerpo, pa asina nos por. Cambia e cachonan cu ya tin un edadnan mas alto y poco poco nos ta reemplaza tur cu cachonan fresco cla pa traha y cu mas por traha mas habil. Awor aki nos tin e grupo di cachonan cu ta trahando den diferente warda. Nos tin constantemente nos tin cacho cu ta reacciona riba droga y esa cachonan aki lo bay yuda tambe pa cu arma y cu placa. Nos ta un nos ta un dienst cu tin cu controla tur goederen, dus tambe e goederen cu no ta mag di wòrdu ingevoerd, droga, arma ku mester di un permiso pa wòrdu ingevoerd, pero tambe e plaka ku bo no mag di di transportá mas ku sierto kantidat i nos tin un tarea grandi enanan. Pero banda di esei nos ta usa e kachónan tambe pa ora ku polis pidi pa nos duna nan un man ku speur sierto produktonan òf sierto kosnan, por ehèmpel droga òf arma, anto semper duana ta. dispuesto pa yuda den tur okashon. E kachónan tin nan nòmber kaba. Den kaso ki nan bo por wak tres kachó, nan ta kachónan grandi. Nos tin Tommy i Ronnie, nan dos ta Mechelse herder, Belgische herder, i e otro ta yama Duke, esei ta un German Pointer. Men ya shonnan, e kuerpo di aduana ta full full prepará pa bai den akshon pa sigui kombatí e salimento i entrada di droga, sea na aeropuerto, na waf, asta nan ta pasa nan tambe den container ora ku tin kontrol etcetera. I sigur sigur esaki ta un punto positivo pa loke ta e trabounan ku duana mester hasi. Pa loke ta otro informe tambe, e famia di Boguia awe ta uni su mes na Luigi Daisy Gaby. Ya, e famia Carion awe djesun di juli pa felicita Dumesi Carion. Dumesi Carion cu awe ta cumpli 88 aña. Dumesi Carion awe ta cumpli 88 aña. Especialmente, masha pabien, especialmente di nos director Fanchi y Mimi Rosel, tur yunan, nietonan, bisanietonan, rumannan, sobrinonan, demas famia Carion, Vrolijk, Rosel ta felicita Dumesi awe. Un pabien grandi y tur cos bon tambe cu e gran celebracion aki. Cu tur cos bay nechi nechi Ku e fiesta awe i bai poko poko ku e bolo, bo mes sa, kualke kos nos ta ki banda, ya bo sa. E pa loke ta otro informe tambe ku nos tin e momentonan aki ta ku den kuadro di e proyekto di konstrukshon di rotonde na Palm Beach siman pasá Departamento di Obranan Públiko a traha un bypass i un desviashon riba kaminda di Sasakiweg. Den e kaso aki awor ki tin outomobilista Ta pidi DOW pa cambia e bypass peligroso aki na avenida Nelson Oduber, Sasakiweg. Ok. Esaki ta un alternativa pa trafico for di direccion Oranjestad cu ta dirigi pa e area di High Rise Hotel na Palm Beach, mientras cu autonan direccion becindario di Noord ta sigui stret y eventualmente ta haya un caminda di tera na man drechi. E automobilistanan ku ta tuma e bypass ta topa paralelamente ku e tráfiko biniendo for di nort i di banda di rotonda di Palm Beach ku ta kla i operashonal. Sinembargo, pa por avansá pa e área di hòtèl mester merge na e vak prinsipal i despues baha bèk na banda drechi pa sigui riba e salida na altura di eks edifisio di House of Cheng direkshon pa The Mill. E maniobra aki ta loke hopi shofèr ta konsiderá peligroso, pa kual tuma kontakto ku 24 ora i tambe redakshon di Enfoke pa trese na e atenshon di DOE i mira komo bin ku alternativa mas safe pa e tráfiko. Hopi ta teme ku esaki por okashoná aksidente ora ku e outomobilista mester maniobrá for di ekstremo banda robes di kaminda te na esun ful otro banda drechi ku e tráfiko habitual di avenida aki ku ta riba un velosidat haltu. Siudadano ta puntra nan mes si en bèrdat esaki tabata e mihó alternativa ku DOE tabata Tabata tin, mientras cu e rotonde na Palm Beach ta keda cla. Well, ruman, ami no sa, pero esaki ta un invenir. Mi ta kere un tiki pone un tiki atencion ora bo ta switch na un otro ban, tambe ta importante. Wak bo spiel, ayera mi a pas'é, ami cu mi casá, y mi ta mira masha kico ta e problema, pero ya, tin hende ta ta cuestiona y nos a bay cover Di mes ora bo ke hala riba un otro caminda na man drechi, bo tin cu wak den spiel si tin auto bin bo tras. No ta bo so ta riba caminda, pero ya. E por ta e kehonan ta válido, pero di otro banda tambe mester bisa ku e keho por ta válido, pero mester bisa ku ya, e bo tin ku pone atenshon tambe na e tráfiko. Vooral ora bo mira tipo kamindanan será, pone èkstra atenshon na e kamindanan aki. Pues esaki ta informashon riba kaminda di Sasaki Weg. Ora bo ta biniendo, pasobra e rotonde bo kita nan habri mitad rotonde, sera e otro banda pa nan por sigui traha riba dje. Pa loke ta pòmpa di gasolin, den e kaso aki tambe un bankero reakshoná i ta bisa ku ta paga mitat di loke otro komersiante ta paga. Tras e desaroyonan di último dianan rònt di asuntu di pago ku karchi pa pòmp station, un bankero a aserká nos redakshon pa aklariá ku no ta trata di 75 sènt riba kada transakshon di POS machine, pero ku ta 0.75 sènt òf 0.75 por siento riba kada florin Loke bankonan ta pidiendo di pòmp na stashon, pòmp stashonnan. I ku e persentahe ei ta ménos i den algun kaso mitat di loke tur otro komersiante na Aruba mester paga pa e mesun servisio. Riba su mes, e korekshon di loke a keda tresí dilanti den prensa ya kaba ta hasi un diferensia grandi. E ta nifiká ku ora un kliente paga shen florin na gasolin, 75 sèn e pòmp stashon mester paga na banko i si e ta suma ta di dies florin, e ta kosta e ora ei apenas 7.5 sèn. A kambio e bankero ta splika algun di benefisionan di transakshon via di un POS machine ku e pump station ta haya ta ku tin ménos riesgo ku empleado por hòrta, ménos riesgo di un atrako i ménos gastu den transporte di plaka. Di nan banda, e teknologia mes ta kosta plaka pa mantenshon di sistemanan adishonal na gastunan operashonal. Esaki ta gastunan ku segun e bankero tambe a konosé oumento. Kompanianan manera Visa i Maestro awo ta mas karo pa prosesá. E porsentahe ku aba, Aruba Bankers Association, a proponé ta te ku mitat di loke ta kobra otro negoshi. Komersiantenan di tur otro sektor, ku eksepshon di departamentonan públiko, ta paga 1% òf 1.5 1.50%, dependé volumen di transakshon. Ehekutivo a remarká ku ta bon pa tur hende sa ku kobrando na pòmp stashon na 0.5% òf 0.75%, e banko no ta ganando plaka, pero simplemente ta break even, dus ta kubri su gastunan. AGDA, kual ta e Aruba Gas Dealers Association, ta argumentá ku e márgen di ganashi riba kada liter di gasolin ku ta bende ta fihá dor di gobièrnu i no ta laga espasio pa ningun oumento mas den nan gastu operashonal. Esaki ta loke bankeronan ku hopi aña di eksperensia a informá nos di dje. Pero, mientras tanto, mester bisa tambe, Aruba, ku djaranson awo, djaranson awo, gasolin ta bolbe oumentá. Ounke tin desaroyo, manera ku ministernan tabata grita, gasolin ta baha rònt mundu. Pero na Aruba, mester bai splika, mester puntra gobièrnu dikon gasolin ta sigui subi na Aruba. Nan bai usa ben palabranan ku nan tabata usa tempu ayá ku nan tabata den oposishon. Awel, e ora ei mi ker a bisa bo ku ounke gasolin ta bahando awor aki rònt mundu, ya, Shomara, Geoffrey, Evelina, boso tur, gasolin ta bahando rònt mundu, bai subi bo wak, na Aruba ta subi djaranson, na Aruba preis a subi. Mi sa dikon, pero mi ta usa bes un idioma di bosnan. E mi un idioma di tene pueblo bobo, ku bo tabata usa tempu ayá. Tene boso botadónan bobo. Bo ta tene boso botadónan bobo. Ya? Esei ta idioma ku bo tabata usa pa tene nan bobo. Awel, bisa e pueblo awor ku djadumingu, djaduranson awor, gasolin ta subi probablemente ku diestres pa diesinku sèn, anto diesel ku diesocho sèn. Splika e pueblo. Nan di ku mi ku un hende bisa mi awe ku Geoffrey Wever a haya okey di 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 CFT pa wanta e prijs. Pero E di ku ta, el a bisa, nan a laga sa ku e ta bai pa e luna aki, ta bai pa e otro luna. Ke men pa e otro luna, nan ta pensa di baha e preis. Ke men awor aki pueblo ta sufriendo. E taksista no ta sufriendo, e autobus no ta sufriendo. Esnan ku ta kore riba kaminda, ku ta hasi uso di transporte, etsetera, reparti karga, no ta sufriendo. E pueblo ta sufriendo. Shownan. Joffre, si bo tin e koi, bah'é. Introdusié. Aliviá e pueblo, si kier un biaha. Mi ke men, laki nek, si, si CFT bai di akuerdo, manera Kaya ta papia i nos fuente ta bisa nos, ante ora ei, ta na su lugá pa boso bah'é awo. Wanta e oumento, pa asina e pueblo no keda sufri tantu manera ya kaba nan ta sufriendo. Ke men, un petishon spesial ku nos ta hasi na bosonan. Mi ta bai sigui ku mas informe, promé ku mi bai na e parti aki, e mi kier a bisa bo ku Nagico ta bèk ku nos den enfoke. Nos ta yama nan bon biní. Tempu di pandemia nan a kòrta i nos semper pa añanan largo tabata tin Nagico huntu ku nos den enfoke. Awe nos ta yama nan atrobe bon biní den enfoke. I kòrda bon ku awor aki nan tin un kampaña pa e muchanan i mi ke mustra bo mesora, ya. Bo tin un, bo por partisipá tur aña, tur edat por partisipá, tur edat por partisipá. Bo tin ku pinta e página aki, ya, ku bo ta wak, e mester ta inkluí den dje e bèrdè di e paraplü di Nagico mester ta inkluí. Ke men, nan tin un berde spesífiko di e paraplü ku mester ta den e pintura aki tambe. Ok? Bo mester entregá esaki, ok, òf òf e-mail e, ya, i pa bo partisipá na marketing punt aruba at nagico punt com. Pasa buska di bo òf download e for di nan website, ok? Anto pintele nechi pasa buska di bo, bo por gana hopi plaka. Bo por gana bònnan di doshen florin na diferente negoshi, sinku diferente ganadó ta bai tin. Anto e fecha mas tardá pa bo entregá esaki, mi ke pa bo pa bo join e, ta dia 20 di juli. Ke men e ora ei ya bo sa, no lubidá. Anto si bo ta buskando tambe bo suplementonan pa kontrolá. balansá ora bo ta yegando o pasando dor di menopousa, e ora Giannis Nutrition Center ta warda riba bo. Bin bishita nos na Hendrikstraat 19 òf tambe manda nos un WhatsApp na 699 0047 i nos ta ei pa bo. Esei ta ku nada mas i nada ménos ku Giannis. I pa e hende hòmber tambe suplementonan pa kontrolá bo prostat tambe ta algu ku nan tin pa bo. Papia ku Alex Cruz, nos amigo, i e ta zòrg pa duna bo bo suplemento perfekto pa abo mes. Ecogas tin un servisio di e bòter di gas. Bo ta bin ku bo bòt di gas bashí chikito, bòt di gas chikito na tanki flip. Drive thru paga, bai patras ku bo resibo, nan mes ta koy e bòter bieu, bòter bashí, o bieu, bashí, kon ku bo ka yam'é, pone un nèchi nèchi geverf blou, limpi, yen di yen di gas den bo outo. I nos tin servisio tambe komersial, gas komersial, sea pa hòtèl, restaurant òf kualke uso komersial. Esei bo ta haya Ecogas ku tin e servisio aki tambe ku nan trùk pa duna bo e servisio. Em kòrda tambe ariba kòrda tambe ariba em e Ecoson. Skucha, awendia abo bo bai hasi uso di Ecoson su servisio. Kiko nos ta hasi? Nos ta instalá panelnan solar marka Yenko, e kompania mas grandi di panel solar na mundu. Tene, rònt di 20,000 florin ya bo tin bo sistema kompleto na bo kas, inkluí instalashon i keuring di DTI, turnkey, ku sistema dies kilowatt na panel solar. Bo por paga bo instalashon kompleto pa bo kas rònt di 425 pa 500 florin pa luna i den kuater pa sinku aña bo ta kla. Ya? Anto e panelnan solar tin un garantia di 25 aña. E ta poni den e kontrato. Ecosun ta warda bo. Pa mas informashon, 592 21 87 i bo ta haya tur tur informashon. Ecosun mes ta finansia bo direktamente i despues ku e ta instalá ta kuminsá paga na di seis luna ku e ta instalá. Ecosun a nase pasobra e preis di koriente ta hopi karu. Awendia Ecosun a zòrg pa preisnan baha pa instalashon na panelnan solar. Nan ganashi ta ménos, pero e kalidat ta bon. Nan meta ta yuda e komunidat baha nan gastu di koriente. A I si bo instal'é, di mes bo preis di koriente ta baha, bo ta paga bo kos i den kuat sinku aña bo tene ful pagá i asina bo ta sigui bo mes ta bende koriente ku Elmar. Airtec tin e airconan inverter, ok, nos tin airconan inverter, nos tin e e air e e kas di Daizuki na Curiestraat dos. Nos ta bin bende bo airco, nos ta bin ke airco te na bo kas, te na bo negoshi. I nan bo ta paga cash of i nan bo swipe. Esei ta ku Airtec. Tuma kontakto ku nos libremente na number di telefon 592 25 40, ya. Esei ta nos number di telefon 592 25 40, 583 9944 i nos ta bin deliver e kos pa bo, ya. E shon, bo ta come tres be pa dia, pero cada mei ora. Ta controla bo. Um, asina ta, llama nos, nos ta bin deliver bo kos pa bo. Vanguard ta ofrece servicionan profesional di accounting, payroll, belasting y Human Resource Consulting. Ok? Bo por tuma contacto cu nos na 560 6196 of 565 7750. Vanguard su administracion ta boek tur e datonan di bo compania, ta monitorea bo transaccionnan pa conseha bo y tur luna bo ta ricibi bo rapport financiero cu por worde presenta na banco. Vanguard ta haci bo payroll pa quincena of pa luna y ta guia su clientenan pa mantene nan mes ke leynan laboral di Aruba. Ya. Vanguard conhuntamente cu un belastingadvocaat ta asisti su clientenan cu belasting personal y of di nan compania. No lubida. Un seis sinku ta number di forenses. Bo ta envolvi den un accidente, yama nos mesora pasobra nos ta documenta e accidente y ora bo yega na bo seguro, tur informacion ta y e proceso pa drecha bo vehiculo ta bay mas rapido danki na trabou di un seis sinku forenses. Smart System Security, alarma y camera di seguridad pa bo cas y bo negoshi, nos tene pa bo. 588 4259 ta e number di telefon di Smart System Security. Ya, tuma contacto cu nos y nos tin patruyanan riba caya cu ta yega mesora si mester activa e alarma. A to Z Roof and Home Restorations, 7 41 48 10. Nos ta drecha tur tipo di dak, cambia tur tipo di dak, traha tur tipo di dak. Nos ta handle e konan aki. Nos nos ta professor, nos ta dokter den derecha dak. Asina ta bisa ku nos ta A to Z of yama nos 741 48 10 i nos ta handle esaki pa bo. Atco Heavy Equipment tambe ta ei pa bo. Atco Heavy Equipment tambe ta ei pa bo ku nan trucknan pa lastra bo container. Chubato pa rosa tereno. Basha edifisio abou, lanta tur kos bai kuné. Bakinan ku nos tin pa ofresé bo tambe. Tur esei nos tin pa Atco Heavy Equipment. Tuma kontakto ku nos. Tende, e awor aki na Boneiru a introdusí un dies dòler pa drenta Boneiru. A introdusí e Visitor Entry Tax. Tur hende ku ta biaha pa Boneiru i ku no ta biba na Boneiru mester paga un Visitor Entry Tax na yegada. E Visitor Entry Tax aki, osea Boneiru su impuesto di turista, a drenta na vigor dia promé di yüli último i ta remplasá e Room Tax i Car Rental Tax. Ya, bishitante di diesdos aña i mas chikitu i habitante di anterior di Antia Hulandes ta paga dies dòler pa bishita. Tur otro bishitante di diestres aña bai ariba tin ku paga 75 dòler. Habitante di Boneiru no tin mester di paga e Visitor Entry Tax. Biaha ku sédula válido komo prueba. Ora bo biaha pa Boneiru for di un di e islanan di anterior Antia Hulandes, manera Aruba, Kòrsou, Sint Maarten, Sint Eustatius i Saba, bo ta paga un visitor entry tax di dies dòler pa kada bishita na Boneiru. E ora ei, bo tin ku komprobá si ku un sédula válido ku bo ta biba na un di e islanan aki. Paga tinu! Kopia di bo sédula no ta sufisiente. Bo mester tin bo sédula ofisial huntu ku bo. Evitá tempu di warda na aeropuerto. Bai promé ku bo biaha na pa Boneiru riba e wèpsait di bonaireisland.com, klik den e menu riba Entry Tax, I registrá i paga e Visitor Entry Tax promé ku bo biaha. Asina ku bo registrá i paga bo bo ta risibí un QR code personal via email pa kual na bo yegada solamente un kontrol tin ku tuma lugar. Por paga na yegada na aeropuerto tambe. Por hasi esaki ku diferente karchi manera credit card, karchi di bankomátiko i Maestro card. No por paga ku sèn kèsh. Bishitante ku ta yega Boneiru ku boto òf ku yate tambe tin ku paga e Visitor Entry Tax. Bo ta deseá mas informashon tokante e Visitor Entry Tax? Subi bo bonaireisland.com òf manda un email na marketing at touristbonaire.com pa mas informashon. Bo sa no, e gai aki ku mi ta papia riba dje awor aki ta un gai ku ta kansa, ruman. Un tempu e tabata usa asta su yunan pa hòrta den negoshi. Ta trata aki di Hoy Kelly. Hoy foi tempo e ta yong e ta horta y e ta drenta bo lugar horta den bo negoshi brother. A mustra bo imagennan awor aki foi fresco fresco cu nos tin con nan ta bay cu Hoy. Ata Hoy Kelly aki bo mes sa Hoy a dicidi pa proba su suerte na Superfood. Segun mi el a pasa Lee and Sons prome pero nan no a gar'e el a horta den. El a horta skei di djente, desodorante, hasta galiña horna tur e con. E ta un ladron. Hoy Kelly ta un ladron. Un ladron. Poko dia na gar'é ta hòrta, nos a bai tambe. Mi mea cover te ku mi entrevist'é, te ku el a kritiká, pero security nan ten'é dor en dor. I ora ku e yega nan ta slam e mand'é tera mesora. Wak esaki ta su kara, wak e bon. Ora bo mira Hoy Kelly, e gai aki den bo negoshi ruman, prepará pasobra a su kabei bira shinishi pero e no ta stòp i hòrta. Hoy Kelly yega den su Nissan Sentra, ya. Par'é den parking lot, wak kiko ta tin den outo ainda. Tur e konan aki el a hòrta den otro supermerkado. Segun mi el a pasa bishitá Lee and Sons. Promé ku el a bai. Wak, esaki ta un galiña ku ami konosé ku ta wòrdu bendí den Lee and Sons segun mi. E ta bin den e saku aki. Paso, esaki ta su outo ku e ta kore kuné. Sinku sero nuebe seis sinku, Nissan Sentra. Sinku sero nuebe seis sinku. Despues. Polisnan a bai, nan a konfiská e outo tambe. Esaki ta su kara. Wak e bon! Ora bo mira Hoy Kelly yegando porta di bo negoshi, bo bis'é, Rechtsomkeer! Bai bek! No mag di drenta aki den, pasobra ora ku e bin bo negoshi, e no ta bin pa kumpra, e ta bin pa hòrta. Su bida ta hòrta. I bia pasá, despues, manera na na Superfood, el a drenta, el a drenta dos, tres dia tras di otro. Promé ku nan a disidí slèm e mand'é tera. Want'e ora atei, pasobra e ta busca manera di scapa tambe. Pero e haya chance pasobra e e e security nan di Superfood ta masha atento y prepara pa tipo di chubatonan asina aki, ladronnan manera Hoy Kelly cu no ta cansa di horta, ta sigui horta tur dia y bay cu conan den carson, yega den auto, saca su conan, caba na un supermercado, bay den otro, bolbe drenta, bolbe horta, bolbe sali. Esei ta su bida. Anto e ora nos tin ku eksponé ladronnan manera Hoy. Ya? 50965 ta Nissan Sentra. Ora bo mira auto ki yega den bo parking lot, para den porta y biaha, bis'é, aki den no. Donder rap dan di e nest. Bai djaki banda, bai horta otro caminda. Bai horta na cay bo mama. No horta aki banda. Bai horta na cay bo mama y y no duna mal ehempel na bo yunan pasobra mi ke sa cu mi no sa si nan kita yuna of dje pero hasta ke muchanan e tabata cana horta den negoshi e no ta cansa. P'esey nos ta expone pa pueblo wak ken ta hoy kere. Esaki ta castigo. Esaki ta castigo. Ora bo wak su cara bon. Ya? Wak su cara bon, tur hende mester sa ta ken ta hoy Kelly. P'asina bo, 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 ora bo mir'é den bo negoshi, serka di bo negoshi, bis'é aki bo ta drenta. Esei ta djadumingo na Superfood nan a tira man ariba djele. Ke men e ta será awor aki atrobe, Dios sa pa kuantu dia. Tambe djabièrnè anochi un motosiklista keda detení despues di insultá polis. Sigur no? Esei tabata djabièrnè anochi, polis a para un bròmber ariba Belgiestraat. Eh, nan a para un brommer den Bergenstraat den Playa pa un control rutinario. Sí, tabata despues di a ricibi basta keho di draiment di brommer den Bushiri. Masha hopi problema tin cu brommer. Muchanan sin rijbewijs, brommer sin papel ta move rond. Awel, e motociclista no tabata tin documentonan na ordo, ok? Pa cual polis a kita e brommer for di dje. Mientras tabata bendiendo pa un takelwagen, E e motociclista lanta cu polis y cuminsa insulta nan. Well, polis a spanta no. Polis a core bay lag'e no. Ey, bo sa? Bo sa cu polis a spanta? Nan a core bay lag'e. Dico, eh, no, no, ta bon, ta bon. Keda be bou. Lolo. Well, el a cuminsa insulta polis y cuminsa insulta, el a cuminsa insulta e polisnan. Mesora bay over na e proceso di detencion. Mi mira e bou, mescon un cabrito mara. A cu bui. A transport'é pa warda di polis, mientras cu e bromber a bay warda. Ey, chubato! Bo a wak con polis a spanta pa bo? Bo a wak con polis a spanta pa bo? A? E, polis a spanta no. Amo, polis a shusha tur nan paña ora cu bo a cuminsa insulta nan. Nan a spanta mashao, a. E, ya bo sa. Ke menda bo ke bo bay, bo bay chupa un rato den cel pa nan pone bo na waterpas y despues ora bo caba, Bo tin un kana na pia bai kas, pasobra bo keda sin bròmber. A E bushiri ta haya alivio. Ta keda chipi gainan malkriá ku ta biba den bushiri. No ta tur hende ta malkriá, pero tin di nan si ku ta laga hopi di deseá. Tambe djabièrnè, un outo a lora dilanti un bròmber na Cumaná. Sigur no, un aksidente. Esaki tabata den ora di anochi, ocho ora i bintisinko. Un aksidente a sosodé riba kaminda di Cumaná. Na prome instante testigo a konta ku e outo tabata un marka Kia modelo Sportage. A lora dal konta dje un bròmer ku tabata kla pa subi kaminda. Dje investigashon a saka afó ku parse e bròmer tabata biniendo for di pariba i e outo a lora su dilanti. E Kia tabata biniendo for di pabou. Ok, e motosiklista i su pasahero a resultá heridá. Daño material tabata konsiderabel. Na final, Ambulans a transportá e motosiklista heridá pa hospital pa risibí atenshon médiko avansá. Polis a sera e kaminda miéntras e spesialista di tráfiko a dokumentá e aksidente kompletamente. Tambe den Kaya Emilio Cruz ta tin akshonnan polisial. Esaki hasta detenshon a kai ku mariwana i hash na kas di Avenida Emilio Cruz. Nos koleganan tabata tei. Ya, pa algun dia kaba tim investigativo pa ku ben di droga tin wowo riba e hòmber MRM di diesnuebe aña di edat. Edat yòn ya ta bende bende droga awa. E ta biba den Avenida Emilio Cruz. Durante un kontrol di polis di playa a topa e sospechoso ku droga riba dje. A detené pa droga. A pas'é over pa rishèrshenan ku ta atendé ku bende di droga na kas. Mirando ku nan tin wowo riba dje disidí aktua mesora i drenta e kas kaminda ta biba den Avenida Emilio Cruz. Ora drenta e kas, a bin topa tambe ku mas marihuana i hash. Ke men e sospecho i e tep ku a drenta ta kuadra. Awor e mester duna kuenta pa ku envolvimentu di bendement di droga. E departamento di drugspanden ta hopi druk pasobra Ta na bas adres tin ben di droga tumando lugar. Awor no mester detené hende den kas pa asina bo bira sospechoso. Bo detené bo riba kaya i ku outorisashon di hues, komisario, fiskal por drenta bo kas i kaba ku e trabou kompleto ku nan tin ariba e sospecho pa ku bo persona pa ku benta di droga. Na Seru Yanchi tin un gai a dal un outo kore bai na pia pero e no a dura hopi pasobra despues ku el a kere ku kos a kaba i ku polis No ta ei mas. El a disidí di sali for di e mondi ku el a skonde. Polis a mir'é i nan a tira man riba dje. E binticuatro ora tambe tabata tei. Kon por laga, esaki tabata den ora djatardi ku a sosodé un aksidente riba kamin di Seru Yanchi. E banda di dam di Moko bai abou. Shofèr di un station wagen marka Nissan koló blanku a pèrdè kontrol dal kontra un baranka. E outo a keda kompletamente destruí. E shofèr a risibí basta stal na su kara. Na yegada di polis, testigu a konta ku polis ku e shofèr a heridá kana bai na pia i laga e outo atras. Ambulans hunto ku polis a buska den e área pa wak ta topa ku e supuesto shofèr heridá, pero sin resultado. Wèl, no a dura muchu ku polis a topa ku e shofèr den e área ku ku su bòter di night train den su man. Ha? Bo mes ariba paranda ta ta no. Eh, dale video pa nos wak yom. Dale ku e bòter night train pa nos wak. Gai ki ta e ta kore outo pero riba un bo influensia di un trein. Ha? Nan a tira man riba dje. Teki, bo mester, nan a tira man riba dje, ariba su trip di night train, i dal su bòt di night train den su man, nan a topa kuné, saliendo for dje mondi, despues ku el a skonde un bon ratu. Pero ora ku el a kere, oke, mi ta bai p'e awo, mi ta sali, lugá en sa ku polis ta ward'é, i nan a top'é ku su long neck di night train, mitá bòt a mandá kaba, i preparando pa, preparando pa wak si por bula bèk den outo, pero Polis a tira man riba dje i nan mes a bai over mesora na e proseso di detenshon. A bai hib'é wara dilanti di subfiskal. E outo no tin ningun dokumento bálido pa ta kore ariba kaminda. Esaki ta un susesonan di fin di siman kaminda ta polis a tin man yen ku hendenan ku ta bebí. Tambe na Sabaneta un shofèr a pèrdè kontrol aha riba stür anto bai dal Den un kurá, un kurá di kas bashé abou. Esei tabata den ora di mèrdia ayera. Un aksidente, shofèr di un pikòp Chevrolet koló bèrdè pa un motibu afó ta pèrdè kontrol bai dal kontra un kurá di kas. Shofèr no tabata heridá. E daño tabata konsiderabel, ounke ku kurá di kas a keda kompletamente destruí. A notifiká polis i personal di seguro pa bin dokumentá aksidente pa nan bai drecha kurá bèk ku e hòmber a kibra. Tambe na Rooi Manonchi, un famia tabata preokupá pa nan yu. Aparentemente e ta kana ku kuchú den man ku ménos bon intenshon. Esaki tabata den on di anochi kaminda a mira helikòpter, a mira yen movishon den e área di Rooi di Rooi Manonchi. Esaki tabata a un búskeda masal. Rooi Manonchi ta keda poko pa nòrt di Kayana Mall na Sero Blanko. Famia a informá polis ku un ser keria den ta mondi kuchú i nan no a mir'é mas. Famia no tabata sa ki intencion e tin. Debí cu e ta armá, polis a pidi refuerso di demas unidad pa asina busca den henter e rooi, wak si ta topa cuné. Cu yudansa helicopter cu tabata luminá for di laira a logra topa cu e persona. A bai cuné warda pa papia duro cuné. Famia tabata contento cu polis a logra topa cu nan ser stimá sin cu a caus'é ningun daño. Ke men esaki ta informacionnan cu nos kier a trece di algun suceso cu ta tin den fin di siman. E. Biniendo bek riba otro informe, prome ku mi bai na e siguiente informe, mi ker avisa bo ku Fast Ticketing Branch ta e lugá kaminda bo por kumpra bo ticket pa bo biaha. Kaminda e kontakto personal t'ei. Bo ta haya, bo ta haya Mayo, ok, Maria Jose, ku t'ei nan ta warda bo ku e atenshon huntu ku su koleganan kla pa bende bo bo ticketnan pa bo por biaha. Esaki ta Fast Ticketing Branch ku ta warda riba bo. Bo por yama nan pa mas informashon na 583 53 53 731 5151. Nan ta habrí di djaluna pa djabierna di ocho or pa sinku or i nuebe pa un tambe Ariba djasabra. Esei ta Fast Ticket den Branch. Temporada di vakansi, bai book bo ticket, nan mes ta yuda bo yena tur kos, e kontakto humano, buska un ticket miho prijs pa bo. Anto Fast Delivery tambe tin su avion pa hiba bo karga i bo dokumentonan entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Bo tin mester di piesa pa bo outo, bo ke service bo outo, no ta problema. Pasobra CarQuest tin e servisio aki pa bo. Nan ta kambia bo oil, nan ta bende bo oil filter, nan ta bende bo tur tipo di material tambe pa kambia, por ehempel si bo ke wiper, bo ke tapijt pa bo auto, pito pa bo auto, bombia pa bo auto, tur kos tin di haber ku piesa di auto nos tine. Anto si bo tin bo ke kore, ey na CarQuest si bo tin bo ke kore anto bo no, kla? E video? Ku la pregunta? Si bo tin bo auto, bo auto falta piesa, no ta move etc. Awel e ora ta masha facil shon. Pasobra nos por zorg busca e piesa pa bo pa asina bo ka kore bai on bek ariba caminda. Esey ta cu CarQuest. Ya bo sa, na piedra plat. Gloria ta warda bo. Gloria ta caminda famianan tin pasa ratonan unico. Dicon? Pasobra. einan na Gloria bo ta haya un lugá stay and play kaminda muchanan por hunga. Bo ta haya movies kaminda muchanan i adultonan por mira pelikula. Bo ta haya restaurantnan manera Sizzle ora bo drenta, PF Chang na bo man robes. Na bo man drechi bo ta haya Starbucks. Bo ta haya Lettuce Eat, kumindanan saludabel, ya. Bo ta haya tambe Pizza Pizza, bo ta haya ice cream, ku yama e lugá ku ta bende ice cream. Bo ta haya Olive Garden, bo ta haya Stay and Play pa e muchanan por hunga dushi asina aki. Bo ta bai na movies, bo ta haya bo sekshon, bo ta haya bo sekshon tambe VIP, kaminda bo por wak bo pelikula i nan ta yuda bo. Einan sinta bin ta rese bo kuminda di kualke un dje restaurantnan ku ya bo a menshoná pa bo kaba. Ya? Esei ta aktividatnan ku tin na Gloria. I si bo ke pone un evento pa bo empleadonan, un presentashon, nan tin un auditorium tambe einan, i tur esei nos por yuda bo ku nele. I si bo ke catering di PF Chang tambe nos por yuda bo ku nele. Bekwin Lottery ta loteria ku pa dekadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba ku weganan di number di katochi. Bo ke kubra katochi di dos, tres, kuater sifra? Awel Bekwin Lottery ta bende bo e numbernan aki pa bo. Asina ta premionan bon pagá ku Bekwin Lottery. Atco Concrete tambe ta ei pa bo. Atco Concrete ta ei pa bo. Kumpra bo numbernan, kumpra bo cement, bo santo pa basha, santo pa pleister, bo blokinan, nos ta bin delivery pa bo. E dianan aki mi mete bai hasi pedido, pasobra mi tin un proyectonan bezig, anto mi ta bai na Atco Concrete pidi mi materialnan, mi blokinan, mi paversnan, tur kos ku mi tin mester. I santo tambe pa basha santo pa pleister, pa asina bin trese pa mi. Papia kaba ku mi amigo Carasquero, Robert Carasquero, e di ku mi, Kla bo ta. Ya mas bo pedido, nos ta deliver tur ko nechi nechi pa bo. Ya. Ecotec tin e barinan pa bo kas i pa bo negoshi, baki sushi pa bo kas i bo negoshi, Ecotec tinele. Tuma kontakto ku nos pa bo tambe forma parti di servisio ku Ecotec ta duna e pueblo di Aruba ku asuntu di pikiment di sushi. Taco Bell, e restaurant Mas gustá di taco na mundu, ya. Nan ta situá na Santa Cruz, na Aruba. Tambe nan tin ku su drive-thru, nan tin tambe na Kinikini Building patras di Korte i tambe nan tine pa bo na Sasaki. Ariba Sasaki tambe bo tine. Bo ta haña bo chalupa, bo quesadilla, bo fiesta fry supreme, tur e kumindanan aki sabroso ku nan tin pa bo aya na Taco Bell. I All to Car tin outonan double cab, diesel, Pick-upnan bunita ku nan tin pa bo di dòbel kabina, diesel, turbo diesel. Nos tin van tambe na un bon prijs. Nos tin outonan di koriente, ya, outonan eléktriko pa bo move riba kaya sin ku bo ta hasi gasta gasolin, pasobra gasolin ta bin subi atrobe. Autocar tin tur kos pa bo. Bishita Autocar, nos por service bo outo tambe pa bo. Nos tin personal pa hasi tur esakinan pa bo. Bishita nos i si bo ke un bisikleta pa bo hasi training, bo train mountain bike, bai kumpra di bo. Nan ta warda bo na Autocar. Ultimate Landscaping. Bo mester mata pa pone den bo kas of den veranda? Awel e ora mi ta invita bo pasa Ultimate Landscaping ku ta keda na Nijhofstraat. Nan ta mi ta bai pasa bo e video pa bo wak tambe pasobra nos tin e video kon kiko ta e matanan bunita ku Ultimate Landscaping tin pa e komunidat di Aruba. Bishita nan na Nijhofstraat, bo ta haya vitamina pa bo mata, bo ta haya baki pa bo mata, bo ta haya personal atento pa splika bo kon pa bo tin e miho hardin I pa upgrade tambe bo kas ku un bonita hardin, tur esei Ultimate Landscaping ta yuda bo kunele. Shownan awor ei ta tin un konferensia di prensa i tin algu ku a kapta nos atenshon mashá. Esei tabata nada mas i nada ménos ku un deklarashon Lema akinan, lema akinan. Ok, lema akinan pasobra. Ok. Nos tin un, pasobra, kita pasa we? Awe Xiomara a manda un mucha manda bai hasi pregunta. Anto, mi prome ku mi bai na pregunta aki, mi kier a pidi nos amigo y colega John Watts di Noticia Impacto, mi ta bai expresa mi mes na spañó pa e comprende. John Watts, yo te voy a mandar un mensaje. Mi amigo, John Watts, no te metas en ese callejón, porque la verdad tuya va a salir. Te estás metiendo con las grandes ligas. No te metas en suciedades que no te pertenecen. Tú no eres un esclavo del gobierno. El contrato que tú tienes, que te cortó Marisol y que después te lo dieron de nuevo, Andín, etcétera, recuerda ese contrato. Tú tienes un contrato con el gobierno. Tú tienes, John Watts, tú tienes un contrato con el gobierno que no está en tu nombre. Sabemos en cuál nombre está también, ¿ok? Pero no voy a envolver a tu familia en eso. Pero John Watts, te hago una pregunta, te hago una petición, ¿ok? No te metas en nuestro callejón. Tú no eres esclavo del gobierno ni de Xiomara, porque ellos te mandaron a hacer esa pregunta. Cuídate tu calle. Wak bo caya, John Watts. Cuida bo caya. Porque si nosotros comencemos a sacar contrato tuyo que tú tienes con el gobierno actual, que te canceló Marisol López Tromp, ¿ya? Y que fuiste a llorar y te renovaron de nuevo, porque tienes un contrato y no das servicio al gobierno. Tienes un contrato de miles de florines mensual, John Watts, tú tienes, no está en tu nombre, pero es tuyo, ¿ya? No pusiste el nombre de, tú sabes, la pareja tuya, la pareja tuya. Entonces, si tú te metes en, esta, en este callejón, tú tienes que esperar también que vamos a reaccionar. Ellos te mandaron a hacer esa pregunta o tu amiga, tu amiga, tu amiga, tu amiga, tu amiga, tu amiga, que tampoco puedo mencionar el nombre, que sabe, te mandó a hacer esa pregunta. Si hay algo mal, entonces el tuyo también está mal. Si quieren investigar esa, lo, que, lo que trajo Xiomara hoy en esa conferencia no es nada nuevo, nada, nada, nada. Eso ya lo repasaron en la gobernación anterior, ahora empiezan otra vez. Lo que tú tienes que preguntar como un buen periodista, John Watts, es cuánto cuesta el carro que maneja Xiomara. ¿Cuánto cuesta mensual? Tú eres un hombre, tienes cojón. Entonces pregúntale a Xiomara, ¿cuánto cuesta mensual el carro? Si tú tienes cojón, tienes bolas, pregúntale a Xiomara. O tú tienes miedo porque te quitan el contrato. John Watts, no te metas en esto. Tú no eres esclavo de este gobierno. Te mandaron a hacer preguntas. Y tú preguntas y lo vamos a pasar. Y te vamos a decir, abre de tu contrato. Abre de tu contrato, John Watts. ¿Ya? Si fue tu amiguita nueva que tú tienes ahí al lado, que te la dio, tu amiguita nueva, o, pero es la información esa, para hacer la pregunta, o fue Xiomara, o fue el gobernante que te mandó, esa no es noticia nueva. Que Patrick dio un servicio en el pasado, John Watts, al gobierno, es igual lo que Edmond también dio. Edmond ganó 11 millones. Pregúntale a Xiomara, ¿no? De los 11 millones que el hermano de Edmond le dio con Loto en el pasado. Y de esa plata, dile a Xiomara que especifique dónde fue esa plata. Que Edmond también consiguió plata de eso, esa plata que ella va a hablar ahora, que también Edmond también fue pagado. Quizás tú también te pagaron a ti también de esa plata. Hasta te olvidaste. Pero ahora pareces como el perrito del gobierno. Vas a hacer preguntas sucias. Y tú tienes un contrato que, que lo paró Marisol y fuiste a llorar y te lo renovaron de nuevo. Andín te lo renovó. Dime qué servicio tú das al gobierno. Yo no veo que tú das ningún servicio al gobierno. Te dan un contrato para que te calles y no hables nada. Porque yo no sé qué servicio estás dando al gobierno John Watts. Pero hoy vamos a poner tu foto también para que el pueblo vea. Si tú quieres meter en el callejón caliente, tú tienes que estar bien fuerte. Porque ya que estás haciendo trabajo sucio para el gobierno, ya te van a poner la foto, John Watts. Somos amigos. Pero si tú quieres meterte ahí para escapar tu, tu contrato de miles de florines que tienes, entonces te ponemos la foto tuya para que el pueblo vea quién eres tú. ¿Ya? ¿Quién es John Watts? Que tiene un contrato. Yo te hablo español porque tú sabes que tú hablas más español que papiamento. Entonces, yo te doy, yo te pongo aquí, ese es John Watts. Vamos a poner la foto para que todo el mundo lo vea. Este que está en foto aquí en Medellín, estaba en Medellín, ajá, aquí estaba en Medellín recién, estaba de paseo en Medellín y esta es la foto de John Watts. Este señor tiene un contrato de miles de florines desde la gobernación, desde que empezó la gobernación. Y no está en su nombre, sí, ¿no? Está en nombre de, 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 de su familiar, ¿ok? Pero es él la tiene, pero para no ponerle su nombre, es John Watts. Aquí está la foto, es el señor John Watts, que hoy fue a hacer una pregunta sucia, porque no sé si fue su amiguita nueva que se lo dio o fue El gobierno mismo que le dio el, el que fue el, el, el gobierno mismo que le dio para que haga la pregunta, para que pueda hablar de Patrick, que Tera Group, que Helios, que 6 millones, que no sé qué. Hermano, no te metas en eso. Si tú quieres meterte en el sucio, nosotros bajamos, subimos en el sucio, vamos para el limpio, nos bañamos y seguimos. No hay problema, pero cuídate de tu imagen, compadre, porque tú también andas en calle caliente. Ya tú sabes cómo es la cosa. Cuídate, cuídate, cuídate. Tú eres de Jehová. Así ya está. Cuídate de Jehová. Ya tú sabes. Pero la que me pasa para el pueblo, me escucha, e pregunta nan ku John Watts ku tin contrato ku gobierno, a bay asina Xiomara pa purba bagatelisa nos. Hermano, nos no tin miedo di nada. Tur loke nos kier di bo Xiomara ta pa bo splica e pueblo cuanto bo lease di auto ta costa. Anto esey e homber no tin suficiente bala pa puntr'e. Ke men bon John Watts, bon tin bala pa puntra Xiomara cuanto bo lease di auto ta sali paso Gelin tin un luna ta puntr'e. E por contesta ainda. Den parlamento, reunion publico, e ta keda draai en ta bisa. Pueblo ke sa cuanto nan ta paga pa Xiomara por keiro den un auto di shen sinkuenta, shen sesenta mil elo. Ama tende ke lista costa sinku mil florin pa luna. Ama tende, mi tin contrato ainda. Xiomara su auto ta costa 5000 florin pa luna. Male, kuater aña di lease, 48 be 5000. Hasi un calculacion pa un rato. Bo tin calculator? Mesora. Dale pa mi. Xiomara su auto lo sali den kuater aña di lease 240 mil florin. Pa e por keiru grandi den un auto ku ta keinta su blad, etc. Esei bo tin ku puntr'é, John Watts. Esei ta loke bo tin ku puntr'é. No mete ku nos pasobra nos ta desmaskará bo. Nos ta mustra pueblo ku abo tin un kontrat, anto abo bira manera e kachó di gobièrnu. Pasobra abo tin ku bai hasi pregunta sushi ku nan a duna bo pa bo puntra. Por tanto bo amiguita nobo òf bo un chesnan den gobièrnu a manda bo. I esaki no ta un sekreto. Ku servisio, si Petro su kompanianan a duna servisio na gobièrnu anterior, wèl, Edmond a srika diesun miyon tempu di loto. Ku su ruman hòmber a dun'é. Nan a lanta kontratista, nan a lanka kiko, nan a lanta negosio pa nan mi mama, nan a lanta negosio tur kaminda. Aba tene, aba tene Edmond un dia ta tene shòbel den su man. E ta traha kontratista. E sa ni kiko ta un blòki, un blòki seis, un blòki kuater. Ke men, pa bo komprondé. Ke men, pero laga nos pasa e ko pa pueblo skucha, pasobra segun nan seis miyon a hinka bai den saku di Patrick. Patrick no ta ewe. Ami no ta ei pa defendé, pero mi ta papia, mi ta bis'é mesora, mi kòrta e kos einan di biaha. Pasobra ora bo duna un servisio, ta pasobra Edmond tambe a kobra fuchi e plaka. Pasobra el a buk kos den Koran di Sol di Pueblo. Esei nan Xiomara mester bisa, sí, pero tantu miles òf tantu miyon tambe, dieseis miyon ki, Awor geboek na Sol di Pueblo, na Canal 22, na Top FM. E tipicon ey. Ora bo papia A, bisa, bisa, bisa B tambe. No papia A so, Xiomara. No bin hunga cu e pueblo, pasobra e pueblo ke sa awe for di bo cuanto placa bo lista costa. Amba tene ta 5000 florin pa luna bo lista costa di bo auto caro di keinta blad. Esun cu sienta ta keinta, esey ta costa. 5000 florin pa luna, pueblo. E ta kosta do, kuater aña lis, 240 mil florin nos lo paga pa e outo aki. Pueblo su plaka ta paga pa e por kore den outo grandi. Outo ku bo buska yu na skol, ku shofèr paga di 5000 euro pa luna èkstra tambe, pasobra shofèr no kobra, no por nada, e ta kobra, pa bo buska yu, outo pará, airco sendí, pa yu no no keha ku e outo ta kayente ora e subi. Esaki ta, esaki ta Xiomara. Awel, pero laga mi skucha e pregunta ku nan a manda John Watts, sea su amiguita nobo òf su of gobierno mes bis'é a te pregunta aki hasié pasobra e e sa dje kon aki e mes tin contrat awor bo tin puntra pa contrat di otro e tin contrat as we speak Marisol a para su contrat el a bai yora Andin Tontin a kohe dun'é un contrat di nobo imagina bo pasobra nan ta paga pero nan ta mira niun servicio e no ta duna niun servicio na gobierno pero e ta riba payroll si ta kon awor laga nos skucha. Un ultimo pregunta, pero minister no ta obliga pa contesta e preguntanan aki. Minister a trece dilanti cu di e gabinete Eman, gobierno anterior, dos aña, aña pasa, tempo pasa, tin tres compania a beneficia tocante di un gasto di seis miyon cu ta costa pueblo. Minister por conta prensa cua ta e tres compania, si por? Bo sa, mi tin problema pa bisa nan. Un di nan ta yama, maram. Paxi Public Affairs Monitoring, un di nan yama Helios Management y e otro ta Terra Group Handelen 24 ora. E kompanianan ki tres huntu nan a kobra un suma ku ta kore den seis mion florin pa asina e ora nan hasi gastunan di promoshon, pa hasi gastunan tambe di lokual ku ta e eksperto. Dus esei ta lokual ku nan a haña pero wak mi no ta kla ku tur kos pasobra mi a pidi nan pa investigá pasobra mi ta bisa ku e esakinan ta informashon ku mi ta haña i pa bo por komprendé tambe ora ku Pregunta ku bo a hasi, ku bo ta wak ku gobernashonnan ta kambia siendo ku a hasi kosnan bon i tòg ta kambia despues ta bin eksesonan. Esaki ta un di e eksesonan. Pa e informashon ku ta sali eifó wòrdu poní manera ku si eksesonan aki ta bon, anto e kosnan bon ku bo ta hasi pa pais Aruba, pa e kosnan aki wòrdu hinká den mal lus di dia. Klaramente, pa un suma di seis miyon Den e añanan ei, klaro, ta un kos ku e hendenan ta hasi, no? Dus e ora bo por komprendé tambe e krítika ku tin ora bo hasi algo bon i bo ta komprendé tambe pakiko nan kier e gobièrnu aki bai kas. Pa asina e ora einan nan por bin e atrobe ku eksesonan aki ku na fin di dia ken nan ta perhudiká? E mes un pueblo. Nos tur ta esunnan e orenanan ku tin ku paga pa e eksesonan i nos ta pagando pa e eksesonan ei ku a tuma lugá. Komprondé Aruba? Bo ta komprondé? Nan a bisa John Watts hasi e pregunta. Tres reunion in parlamento kaba, Gerlin ta pidiendo sifra di e lease di auto di 5000 euro pa luna. Xiomara no por contesta, e ta keda draai draai pasobra e no ke bisa e pueblo, pasobra e tin berguensa pa mustra e pueblo con e ta masacra e pueblo y y e no ke bisa cuanto e auto ta costa. 5000 euro. Anto awe e ta bisa no, mi tin pa e check na oficina, pa e papel, pa e lease, pa kiko, pa e contrato, ku kiko, asina ta keda draai. Pero awe John Watts ku tin contrato ku gobierno, John Watts tin contrato ku gobierno, Marisol a par'é, ya, mi por bisa bo precies tambe, mi bisa bo, ok, pasobra mi tambe busca hasi mi huiswerk, ami si bai hasi mi huiswerk, pero un rato mi bisa bo. Anto, anto. Um, aí bisa uma história aqui sobre. Espírito de prensa, John Watts, ja? Escucha bom, isso aqui é um contexto de, de Marisol. Comi a zeg op e quando a doen um contrato back de ministerraad algum luna depois de setembro 2020. 10 mil florin pa luna, estava a trabalhar para Otmar e também uma companhia de, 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 de import-export, foi Colômbia. El a bisa un hende ku ku Otmar ta hasi esaki promé ku nan pone beslag ariba su sèn e tempu ei. Ke men, John Watts, te tas metiendo en una calle caliente, brother. Si quieres guerra, vamos pa la guerra, compadre. Tu eres ahora el perro del gobierno? Ah? Imagina bo ku Gerlin tin Mas ku luna ta pidi ta hasi pregunta riba e ko. En ta kontestá. Ya? En ta kontestá, ta bisa en tin papel, en tin kiko. Awe shon John Watt, manera un chupadó, manera un katibu di gobièrnu, ta bira hasi pregunta, ya Xiomara tin e kontesta i nan kaba. Bo ta keda normal? Dikon bo mis'é ku e pregunta no ta al kaso? Ah? Hermano, te metes en la calle caliente, tienes que aguantar, compadre. Dale suave, porque tú sabes que aquí la guerra, aquí no perdemos guerra. Podemos perder una batalla, pero ganamos la guerra siempre. Así que cuídate suave, John Watts. Dale suave, tranquilo. Y si fuiste tú, o, bueno, yo creo que fue el gobierno que te dio esa pregunta, porque tu amiguita nueva no creo que te la dio. Porque si la, si la, si la, si la respuesta está ahí al lado, ya puesto en el bar de Xiomara, ahí puesto en el, al lado, entonces eso debe decir que ella mismo te mandó. Ah, eh, eh, ministro, eh, no es obligado de contestar. Pone pregunta para mi trope. Dice para pa, pueblo wak, con que con que botingo repetir na página wak, con que botingo pasé pa pueblo wak con un hombre riba payroll di gobierno ku nan a para, paso eh, eh, Marisol a paré. Um, um, Andin a dune back. So Marisol a para e contrato di, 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 di John Watts. Ya, 10 mil lelo pa luna e ta costa. Anto Andin a bira dune back na 2020. Ke men pa bo tin un bista mas o menos kon e kokinan aki ta hinká den otro. Pero laga mi wak un rato aki, pas'é, pas'é atrobe, pas'é. Skucha e pregunta i e kontesta. Mare! Ora ku Gerlin ta puntra bo kuantu kosta lis, pasobra awor mi a sa ku ta 5000 euro nan a bisa mi, un hende riba kai a bisa mi, ta 5000 florin. Male kuater aña, 240 mil euro, E auto, e placa di bo lo bay pa Xiomara por kere den auto bunita, auto cu ta keinta blad, auto cu su sienta ta keinta, etc. Auto cu chauffeur di 5000 euro, bay busca su yu na scol, etc. Etc. Tur dia. Awor no, pasobra bo tin vakantie. Pero despues di vakantie atrobe tin cu bay hib'é, busk'é, hib'é, busk'é. Ke men pa bo sa. Ke men esaki te. Pero scucha con prepara nan tabata ta caba. Ke men imagina bo cu bo tin tres reunion ta bay parlamento, bo no contesta ainda cuanto e auto a costa pa luna. Ya? Pero esun ki si, bo ta tin kontesta mesora. Pero a teki. Un ultimo pregunta, pero minister no ta obliga pa contesta e preguntanan aki. Minister a trece dilanti cu di e gabinete Eman, gobierno anterior, dos aña, aña pasa, tempo pasa, tin tres compania a beneficia tocante di un gasto di seis miyon cu ta costa pueblo. Minister por conta prensa cua ta e tres compania? Si por. Bo sa, mi tin problema pa bisa nan. Un di nan ta yama, maram, Paxi Public Affairs Monitoring, un di nan yama Helios Management i e otro ta Terra Group Handelen 24 Ora. E kompanianan ki tres huntu nan a kobra un suma ku ta kore den seis mion florin pa asina e ora nan hasi. Imagina bo. E pregunta kontesta ta ei mesora. Ah? Einan, e pregunta di John Watts i e kontesta den banda einan. Imagina bo. Asina nos a traha awendia e koke. John Watts dal bai. Nos sa ku b'a pasá kaba, un di bosonan ora ku nos hasi pregunta, un di bosonan ta gruña pasobra e preguntanan ta muchu pika kontra gobièrnu. Kiko ta interesá bo kon nos preguntanan ta wòrdu hasi si òf nò? Si bosonan riba payroll, bosonan tin obligashon di sera stul. Sera, shht, sera stul. Anto hasi loke nan ta bisa. Pero si bo ta mete ku nos, hermano, bo ke bai koba pa skapa Xiomara su lis ku ainda no por konta pueblo kuantu plaka ta kosta pa luna, Ya, ku amba bin komprondé despues ku riba kaya ku ta 5000 florin pa luna, lisi kuater aña, ku ta suma 240 mil florin total, anto e ora mi ke men, pakiko bo no por kontestá? Dikon bo tin kontesta mesora pa un kos ku bo no sa di dje? Anto e outo bo tin tres reunion kaba den parlamento ku bo por kontestá Gerlin. Mi ultimo djes plaka m'a gamble ariba Gerlin, ainda kontesta no a drenta, pero Gerlin mester kedrió bo lomba. Puntra bo, desenmascará bo, Xiomara, pa bo contestá cuanto placa e ta costa. Cuanto placa e lista costa. Bo sa manda 5000 leldo. Ok? Awor mi splica bo ta cuanto e ta anto. Ya? Un auto di 150 pa 160 mil leldo cu abo ke core cu hamas den bo bida foi bo saco lo pa saca e placa. Pero como bo tabata saca e placa foi saco di pueblo, bo ke biba core na grandi, biba na bon, etcetera, etcetera. Men, paga tino, paga tino! Y John Watts, bai trankilo ruman, ora mi topa bo lo mi bisa bo tambe den bo cara. Mi lo mi bisa bo, no sea tan chupadó pa el contrato que tienes. Deja de estar mamando un poco. Suave, ah? El contrato no lo vas a perder, tranquilo. Lo vas a perder sí cuando este gobierno se vaya para la casa. Porque casi, casi lo perdiste. Marisol te lo paró. Paró el contrato. Pero en ese caso, lograste llorar y Andín te lo dio de nuevo. Y no das ningún servicio al gobierno. ¿Cuál servicio estás dando tú para ese contrato de 10 mil florín que tienes? Dame un servicio que tú estás dando al gobierno. ¿Cómo puedes estar en el payroll del gobierno por 10 mil y qué servicios estás dando? Porque a veces yo te oigo en la radio, yo no escucho nada del gobierno. Solamente cubrir conferencia de prensa, eso es algo normal que todo la prensa hace. O darle un contrato a todo el mundo también de 10 mil. Así todo el mundo también está contento con cubrir con conferencia de gobierno como tú lo haces. Y meter la pregunta en la boca para que lo hagan la pregunta que quieran, la pregunta dulce, como tú hiciste hoy. No está obligado de contestar, pero ya la respuesta estaba ahí puesta. Tú no ves, así se queman ustedes todos. Así na tú te quema. Pero, porque busca confrontación con colegas de prensa, so be it. Djis tene cuenta si cu nos no tin miedo di guera. Ya? Nos por perde un bataya, pero tur guera nos ta gana. Ok? Wak kaya John Watts. Wak kaya John Watts, ok? Ma kere promete bo amiguita nobo a duna bo e e pregunta ei, pero no tabata esei, tabata otro kos. Pero esei te. E laga nos e laga nos kontinuá. Shonnan, si bo ke hasi un kontrol di dentadura, ante ora mi ke pa bo bai Dental Solution. Sí, Dental Solution ku tei pa bo. E sí, Dòkter Nelson Bermudez ta kla pa pone un korona di porselana, un implante, i hasi kontrol di djente, hasi djente limpi, laga bo djentenan blanko blanko pa bo smile ku smak. Esei ta Dental Solution. I temporada di fakansi hiba e muchanan tambe bai hasi kontrolnan di djente. Sí, importante for di mucha kaba hiba un bon kontrol di djente. Sinku ocho sinku 32 55 592 9398. Esei ta e number di telefon. Anto Antraco Plaza ta warda bo. Kon por laga? Bo tin gana di bebe un kofi? Antraco Plaza ta warda riba bo. Rockstyle Nail and Spa tambe t'ei pa kuido di bo huñanan. Tambe biba den style, kumpra paña na Lendy Boutique. Meskos Biba healthy ku Healthy Lunch i Purely Green den nan back patio. Bo Domino's Pizza tambe ta ei pa bo. I bo tin gana di un cocktail? Awel, no ta problema. Nan tin un lounge tremendo pa bo, ya. I tambe bo ta haya fumato banda di Domino's. AQ3, kaminda bo ta haya bo mueblesnan tambe pa bo kas. I te hasta gym Nos tin pa bo y si bo kier huur un lugar pa un meeting special na Antraco Plaza, nos tin esaki pa bo tambe. Pasa bishita nos na Antraco Plaza y cumpra bo loke abo tin mester. Biba bon cu Antraco Plaza. Doble R ta na caminda pa Aruba dia 12 di augustus. Concierto bailabel di aña. Ya ta cuminsa ocho or di anochi na Aruba Entertainment Center. Bandanan local cu lo tey ta Robert y su solo banda show, Papito y su nuevo sabor. Si bo ke mas informacion, shete tres seis, sero ocho, diesinco ta e number di telefon. Candle oil, esaki ta e boter di azeta kora cu tapa preto. Boter di azeta kora cu tapa preto, ya. Pa motornan diesel, transmision, pa transmission, motornan two stroke, hydraulic oil y tambe busca bo azeta Candle oil, boter kora, tapa preto den tur supermercado bo ta haye. Asina ta buske, nan tine pa bo. Tambe Primito Pest Control ta e raton matadó. Si abo tin problema ku komehein, djaka, vruminga, kakalaka, ruman no ta problema! Tuma kontakto ku Primito Pest Control. Nan number di telefon pa bo WhatsApp nan 592 0801 òf 588 4000 i nos ta kla pa yuda bo. Esei ta Primito Pest Control. Anto Crown ta kaminda ku abo por yega ku plaka, anto plaka ta pone prijs baha. Bo ta kumpra konan cash i bo ta haya sinkuenta por siento di deskuento. Esei ta ku Crown. Crown ta warda ariba bo. Birkenstock Store tambe ta ei pa bo ku su sapatonan, su slòfnan, su sandalianan konfortabel pa bo pia. 583 35 djesun. Ya. Bo ta haya tambe backstage na Dòkter Henriquezstraat pa hasi manicure, pedicure, massage, etc. Facial, tur esei. Drecha bo kabei. Tur esei ta parti di loke Backstage Salon tin pa bo. Hasi bo reserva awe, bo sita 583 35 djesun. La Moderna ta pakus di pueblo. Nan tin paña pa henter famia. Esei ta La Moderna, pakus di pueblo di Aruba. Kaminda chipi chipi tine. Uhum. Buska bo pañanan. Em, bo sapato Florsheim, bo guayabera, bo shimis, ya bo sa. Sizenan grandi tambe nos tin. Pa su rato nos ta ei pa sirbi bo, pasobra di grandi te chikito, di chikito te grandi, henter famia nos ta bisti. Esei ta na La Moderna. I Do It Center tin tur material di konstrukshon i tur material pa instalashon di koriente. Bishita Do It Center. Super Do It Center tin un supermerkado ku tur kos na e mihó preis. Bo no ta kere? Bai pa bo mes prueba. Ama prueba. Kaba. Ke men bai kumpra bo kos na Super Do It Center. Nan ta warda riba bo. Nos ta bai kontinuá. Nos tin un informashon kinan. Marco, bo tin algu mas? Un video? Ok. Nos tin algun informashon mas kinan. Kaminda ku señora Lila Williams. Atenshon Aruba. Atenshon Aruba. Señora Lila Williams, ya, a pèrdè un husje koló blou. Ya. Den dje tin e karchinan. Por ehèmpel, karchi banko, karchi di AZV, sédula, rijbewijs. Señora Lila Williams a pèrdè den husha aki den tur su karchinan hinká aden. Anto e ta sinti ku el a pèrdè riba Edgesmith Boulevard. E ta kere, ok, pa bou ya riba Edgesmith Boulevard, un kaminda ku el a bai kome. Anto el a pèrdè den un husha. Señora Lila Williams ta pidi tur hende ku por topa òf ken ku ta ku por topa ku su ku su husha, ku su kos, rijbewijs etcetera, pa tuma kontakto kuné libremente. Ok. Tuma kontakto, e number di telefon ta number di telefon ta 582 4607. 582 4607 ta e number di telefon. Tuma kontakto kuné 582 4607 pa e haya su karchinan bèk. E ta pidi enkaresidamente ken ku por tupa e karchinan pa plis entregá esaki bèk na dje. E mester di nan. Bo sa ku Era tabata na Aruba, el a pone un ambiente, el a pone tres fiesta. Ta tin un fiesta privá di Era, despues un fiesta públiko sold out, ya, sold out, i ayera tambe ta tin un fiesta por nada. I nos tabata tei, nos a kubri esaki. Anto nos tin un kobertura chikitu pa bo awe Aruba ariba e fiesta aki di Era ku tabata Un kos kompleto ku tur hende a gusta. I nos tine pa bo kon tur kos a kana den fin di siman ku era na Aruba. Bierna anochi Stellaris Casino na Aruba Marriott a celebra hunto cu su tier playersnan e 40 aniversario di era e reynan di ambiente cu a bin directamente for di Kòrsou pa asina por selebrá tambe aki na Aruba. E fiesta aki djabièrnè anochi tabata eksklusivamente pa e tier playersnan di Stellaris Casino kaminda ku e anochi aki e hungadornan di Stellaris Casino a sa di pasa tremendo den un fiesta yená ku ambiente. E pista tabata yen for di komienso di e anochi te na final i Stellaris Casino huntu ku e playersnan por bisa ku nan ta sumamente satisfecho ku un anochi di mira kon e hendenan a gosa. A sigui pa e di dos anochi, kual tabata djasabra, kaminda ku pa promé biaha Stellaris Casino na Aruba Marriott Resort a trese un fiesta pa públiko kaminda ku for di meia kaba a bende ticket na shen florin i esaki a sold out promé dianan promé kaba ku e fiesta mes ku tabata djasabra. E anochi aki for di trempan hendenan tabata yega i tambe nos por bisa ku for di e promé sonidonan di músika di orgue ku a habri anochi, pistanan tabata kompletamente yen te na e último kansion di e anochi. Era 40 Era Auténtiko a selebrá su 40 aniversario djasabra Huntu ku e públiko kaminda ku nos por bisa ku nos a wak bailadores ariba pista, hendenan super felis i nos por konkluí ku tabata un fiesta eksitoso pa Stellaris Casino i Aruba Marriott. Dewars Smooth tambe tabata tei presente pa asina por a presentá nan cocktail special kaminda ku tur dos anochi tur hende ku a yega a risibí e bebida ku nan a yama 30 Sali, kual tabata un éksito atrobe i tabata e kòktel mas pidí di e anochi aki. Debí na e demanda super grandi, nos di Stellaris Casino huntu ku Balashi a disidí i tambe High Performance a disidí di regalá e pueblo di Aruba un di tres anochi kaminda ku esaki a wòrdu poní na Neba, situá na San Nicolas, i a invitá e pueblo di Aruba kompleto pa bin presensiá e regaldo di parti di Stellaris Casino, Balashi i High Performance. Esaki ta e manera kon nos a konkluí e selebrashon di Era Auténtiko, selebrando nan 40 aniversario aki na Aruba ku un tremendo asistensia kaminda ku e pueblo di Aruba a sa di mustra Era 40 e aprecio cu nan tin pa e banda aki den un celebracion masha grandi cu a tuma lugar na San Nicolas. Dime siempre cómo tú hiciste. Bonochi, bonochi, bonochi! Stellaris Casino ta gradisí tur hende ku a bin gosa huntu ku nos pa selebrá e aniversario di era outéntiko aki na Aruba i ta bisa pa keda pendiente pa loke ku tin mas na kaminda. Tremendo. Pabien, pabien Mario Stellaris Casino ku e fiesta ku boso a pone i tambe pone bek hasta un fiesta gratis pa e komunidat djadumingo kaminda tur hende a gosa den e tres fiestanan ku tabata tin ku tabata un kos kompleto kompleto. Boso a kende na Aruba tambe? Jandino i amigunan na Aruba pa premier di Bon Bini Holland tres. Ok, e premiere di Bon Bini Holland 3 ta djadumingu anochi i i i i a konta ku kuater su protagonistanan. E tabata bintikuater ora tabata oportunidat di sinta ku nan pa un entrevista breve. Nos kolega Elizabeth Guanipa a sinta ku nan i laga nos skucha un ratu kon a bai ku esaki nan presensia na Aruba i dikon Jandino ta na Aruba atrobe. Laga nos skucha un ratu. Aruba, Aruba, Aruba. Come look at us at the movie and laugh. We had so much fun and I hope you have much fun too. Yes, come on. No, nos no ta bai hasi nada. Nos ta pasando zend e koki uit asina aki pa e nan sa kiko mi ta mak mei de hele dag. Pero den aki los di esaki, pasobra wak esaki a sali for bo kurason, dus het klopt gewoon. Lieve lieve tur hende di Aruba, masha masha danki na e prome luga e oportunidat ku bosan a skucha nos, sinta ku nos, danki na na bintikuater ora ku bosan a duna nos e oportunidat aki papia ku bosnan. Danki pa tur e amor ku nos ta haña semper. Si bo ke ègt gosa, bin hari huntu ku bo amigu, bo frei, ku tur hende na bo famia. Bin wak nos movie Bon Bini Holland tres. E ta draai tur kaminda. Anto laga nos sa kiko bo haña di e pelikula. Anto si si bo no a gust'é, gaña. Duna nos amor. No, nos stima Aruba. Aruba riba tur. Danki pa tur kos. Ayo! Movies bo ta mira e bon bini Holland 3 cu ta on na The Movies na Gloria! Ya bo sa, bai mira nan, un tremendo presentacion. Bo tambe mag di tey pa bo mira esaki, bai sostene nan. No lubida, nos ta warda riba bo aya na The Movies. Meskos tambe Aruba Domino Bond djabièrnè a inougurá nan torneo pa binti 22. E ta patronisá pa Brouwerij Nacional Balashi. Nos tabata tei den entrevista tambe. I laga nos skucha un rato, Richard Gil, special special events coordinator di Brouwerij Balashi, a indiká ku tur aña nan ta e sponsor prinsipal di e torneo aki. Laga nos skucha e rato kon tur kos a kana Ku e kompetensia di dominó, kos ku tempu ya ta masha na moda i awor ki ta ketu bai on on ku e weganan di dominó, kibramentu di kabes, gritamentu etsetera. Bo mes sa. Pa nos ta un placer di tei aki awenochi na Balashi Beer Garden, gradiciendo nos sponsor Balashi, nos ta yama Richard Gil. Hopi danki. Hopi danki pa konfia un aña mas den nos. Despues di luna di preparashon i antisipashon den diferente weganan di fogeo entre e teamnan, awenochi por fin Aruba Domino Bond tin e oportunidat di hasi nos gran apertura di domino, e Campeonato Nacional di Domino Balashi 2022. Esaki ta un competencia cu ta bay tuma luga entre e siguiente seis pa ocho lunanan. ku lo tuma lugá tur wikènt, tur djabièrnè, tur djadumingu na diferente sedenan rònt di Aruba. Nos ta hunga akinan na Balashi Beer Garden ku ta nos main sponsor di Aruba Domino Bond. Nos ta hunga na Otley's Place na Diamantenbergweg pariba. Nos ta hunga na River Plate, nos ta hunga na Juventud Tankilander, nos ta hunga na Sport Boys i nos ta hunga na Sentro di Bario Nort. Dus tur siman. Tin un schedule na unda e ta bai ta tur djabièrnè, tur djadumingu. Den e kaso ei, Aruba Domino Bond tin e gran placer di konta ku ocho team ku ta bai hunga den e kampionato nashonal aki. Kada team ta konsistí di entre binti ku 35 hungadó, hende hòmber, hende muhé, grandi, chikito, klaro mayor di edat si mester ta mas ku diesocho, pasobra obviamente nos sponsor ta Brouwerij Balashi ku su tapa kòrá. I asina ei e ocho teamnan ta. North Stars, tin Extreme Domino Team, tin Ayo Domino Team, tin Otley's Domino Team. Men, ya bo sa, ta diferente wega di dominó ta tin, competencia, etcetera, etcetera. Pero no ta solamente den dominó, pasobra den e damas tambe UG5 di Aruba y Corsou, nan a midi forsa y nan ta na camino pa Concacaf. Nos ta tei tambe. Anto nos tin entrevista tambe riba esaki. Den fin di siman esaki tuma lugar na Stadion Guillermo Trinidad. Dos wega amistoso entre Aruba y Corsou. Asina tantu alegria pa nos di awe lo ta hunga na wega internashonal dilanti e públiko Nos di tin kas. nos selekshon di Girls U-fifty, di mucha muhénan bou djesinku aña tin un kompromiso ku e selekshon di Kòrsou Girls U-seventeen. Esaki ta komo preparashon pa e kompromiso ku nan tin ku Concacaf pa e kampionato di Girls U-fifteen ku lo tuma lugá na Florida mas lat den e aña, bisa otro luna. I nan tin ku prepará nan mes, mirando ku aña pasá kaba e mesun selekshon aki a titulá kampion den nan divishon na Repúblika Dominikana. Nan a sigui prepará henter aña i e aña aki nan tin e kompromiso dus ku Concacaf i nan ta buskando ekiponan pa prepará nan mes bon. So nos ta tuma e kompromiso ku Concacaf serio i p'esei nos tin un selekshon U diesshete di Kòrsou ku ta un kategoria mas alto ku nan pa asina nan por midi mas forsa. y asina tambe ta bay miho prepara pa e campeonato di Concacaf. Nos ta sumamente orguyoso di por ta parti di e evento di awe unda nos ta wak nos deportistanan femenino desaroyando un tremendo papel den e wega amistoso contra Corsou. Nos team di futbol Arubano cu ta cu ta haci nos hopi orguyoso. Den e ultimo aña bo ta mira e nivel di futbol di damas ta crece y mirando cu Always tin un relacion masha bunita mes cu e ser femenino. Nos ta buska pa apoyá muchu muhénan spesífikamente den deporte. Nos sa ku deporte tin un impakto positivo den e bida di un ser humano, aparte di e benefisionan físiko, pero nos sa ku muchu muhénan ku ta hunga deporte, ku ta praktiká un deporte ta muchu muhénan mas confident, mas sigur di nan mes, tambe nan ta nan ta mas mihó na skol, desaroyá mas mihó na skol. P'esei nos ke sigui apoyá muchu muhénan den deporte ku e inisiativa di Always ku yama Keep Her Playing. Estudionan ta demostrá ku hopi muchu muhénan ora nan drenta puberteit ta stòp di hasi deporte i nos kier sigurá ku esaki no ta pasa na Aruba, nos kier pa muchu muhénan praktiká deporte. Den añanan anterior Always tabata e organisador y patrocinador diferente di diferente soccer camps akinan na Aruba pa damas, pa mucha di cuater te cu diesdos aña, unda e mucha muhernan aki a haya oportunidad di practica futbol of e purba try out of hisa nan nivel di futbol, siñando for di expertonan local y internacional. Dus nos ta Sumamente contento pa mira algun di e mucha muhernan aki cu a prac cu a tabata parti di nos campnan di futbol den añanan anterior ta desaroya un tremendo papel awe akinan. E preparacion a bay hopi bon. Mi kier a gradici grandemente na tur nos sponsornan cu a haci e evento aki posibel. Obviamente tambe na Team Corsou cu a acepta e reto di bin Aruba y hunga dos wega amistoso contra nos team di Aruba en preparacion pa nos compromiso cu nos ta bay tin na juli. Di parti boso mes como organisacion, con boso a wak e wega aki den su desaroyo pa yega na un anochi final aki den Guillermo Prospero Trindad. Well, e damesnan aki tin casi un aña ta train caba, dus nan tabata excited pa tin un wega kinan na cas. Hopi hende sa cu na Aruba nos no por hunga den stadion, dus varios biaha nos tin cu biaha. Pero pa prome biaha nos ta kinana na Aruba hungando un wega amistoso na cas. E stadion ta basta yen, mayornan ta ta contento di por mira nan yu hunga contra un team internacional. Pues nos ta hopi contento y manera mi a bisa caba, esey nos tin cu wak kico ta bay bira e resultado. Kiko lo ta e siguiente planesnan pa loke ta boso, pa loke ta e weganan di dama? Well, nos ta bai ta biahando na fin di juli, nos ta bai Tampa, unda nos ta bai competi den Concacaf Under 15. Einan nos ta bai participa den un tournament ku ta bai dura ongeveer un siman. E deseo ta pa nos por kogi kampion y bin Aruba un biaha mas ku e titulo maximo di kampion. Medio ambiente! Ya bo sa. Shownan, ainda mi tin dos kos mas pa bo guia ainda. No bai, no bai, no bai. Mi kier djis korda bo si riba Lucho Towing ku ta kla pa takla bo outo, yuda bo ku servisio di forklifter i trùk pa mudamentu, 593 41 25. I laboratorio familiar, si abo ke hasi un tèst general di sanger pa bo tèst bo bo suku etsetera, awèl bin laboratorio familiar. Pasa libremente, 583 14 15 ta e number di telefon. Tèsten di hero, vitamina B 12, ya bo sa, tur kos kompleto, tèst di kolesteròl, triglicerides, tèst di suku, tèst antigeno prostátiko, esei ta laboratorio familiar ku ta hasi e tèstnan aki pa bo, 583 14 15, ya, ya bo sa, esei ta laboratorio familiar. Anto Wine and Dine tin su restaurant den e area di hotel. Si bo kier pasa un rato den e area di Hadicurari, Salt and Pepper, Mumba, nos ta sirbi bo desayuno, lunch y dinner. Tremendo servicio den un ambiente turistico. Nos ta warda riba bo aya na restaurant di Wine and Dine. Na playa bo ta haya Surfside Beach Bar. Ke Pasa y Café de Plaza. Esei ta restaurantnan di Wine and Dine. No lubida. Y e-post, si abo ta buscando algo na Aruba bo no ta haya, awel bo por shop online trankil trankil cu e-post. Si si si. Esei ta cu e-post. Ya. Um, e, tende, bo ke mas informacion? Kon pa registrá, kon pa usa nos sistema, e ta masha fásil brother. WhatsApp nos 592 60 80 i unda ku bo ta bo por shop online ku e-post i unda ku bo ta nos por deliver konan pa bo tambe sin problema. E tambe kòrda riba Island Finance pasobra na Aruba mes tin yen kos ku bo por hasi pa su fakansi dushi anto bo mester un tiki sèn bo ta bai na Island Finance i bo ta haya bo loan. Sí, bo ta haya un loan anto e ora ei bo ta paga. Trankil, bo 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 loan, bo ta haya bo loan y bo ta paga tur luna y na Aruba mes cu bo cen bo ta celebra pasa un dushi vakantie na Aruba mes. Wind Creek Crystal y Seaport Casino. Aki ta caminda cu bo ta haya e weganan di mesa y tambe jackpot. E casino cu localnan ta stima pero stima bishita. Wind Creek Crystal y Seaport Casino ta warda riba bo. I si bo ta riba kaya te ku tres or di mardugá, for di atardi seis or, bo por bai Olde Molen. Anochi, ambiente, muzik, seguridat total, dushi ku ei bebe, muzik ta bati, ambiente, abo ku e turistanan nechi, ah, na Olde Molen. E kushina habrí te ku tres or, den wikènt te sinku or. Esei ta Olde Molen, ta warda riba bo, ah, nan ta warda bo. Bishitá nan. Tende! Ayer ta tin final di e Mister Aruba 2022. Nos a tin un kombersashon ku Giovanni Arends ku ta direktor tambe ta presidente di Aruba Bodybuilding and Powerlifting Association. El a kompartí algun punto resaltante di e anochi. Ademas di resultado el a splika ku Mister Aruba semper tin su mesun públiko. Por tin sierto unda ku ta pero bodybuilding ta trese su hendenan. Laga nos skuch'é un rato. Ta nan cara nobo riba stage, nos ta hopi contento di wak esey, esey ke men ke deporte ta creciendo, ke men y bo mi ta wak e calidad, bon calidad di atleta cu nos tin di nochi. Na Mister Aruba semper nos sa cu tin su mesun publiek, por tin concierto uno cu ta pero bodybuilding ta trece su hendenan, nos ta contento cu ta tin un sala bo me por a wak ta kere yin. Anto esei ta hasi nos hopi kontentu pasobra awor nos ta bin wak despues ora nos kabi paga tur nos debenan kuantu nos a resta pa nos por hiba nos atletanan afó pa representá Aruba. Tin nuebe kategoria, den hende muhé nos ta tin kuatro i den hende hòmber sinku. Un nos ta wak bèrdat poko poko e kategoria ta drechando, nos ta wak awe tambe pa promé biaha hendenan riba sinkuenta, sesenta, 65 aña a kompetí. Esei ta hopi bon pasobra no ta pa mucho yòngnan so ta drenta gym, hende grandinan tambe ta drenta gym i nan ke kompetí. Mi ta hopi kontento di esei. Esei ta un ehèmpel pa tur nos hende grandinan eifonan pa no bisa mi un por, bo por, tur hende por i e ta bon pa salú tambe. Nos ta kontento ku e kategorianan. Hopi hende a puntra dikon e aña aki nos no a kuminsá ku beginner, so normalmente tur aña nos tin beginner. E ta algu pa nos kuminsá kuné otro aña bèrdat pasobra nos a wak hopi kara nobo. Ke men pa otro aña sigur nos ta bai tin beginner atrobe. Y manera mi di, nos ta hopi contento, federacion ta hopi contento con e campeonato a bay awenochi. E atleta cu ta gana awenochi cu ta bay cu nos Caribe, unda ta bay tin eleccion e aña aki atrobe, y mi ta bay postula mi mes atrobe, so mi ta dieseis aña caba president di Centroamericana del Caribe, anto di enanan mi a pone nan, pone Aruba su nomber pa nos tin e cincuenta aniversario pa Aruba. También pa otro aña sigur sigur ta bay tin un campeonato grandi. Mi no ta bay tin Giovanni Classic manera mi ta tin e aña aki, so nos ta bay prepara pa e campeonato ey. Nos a organisa dos biaha unda tur hende ta ta hopi contento con e campeonato a bay na Aruba. Tur hende ta den tur campeonato mi bay nan ta puntra mi ki dia bo ta organisa bek na Aruba, ki dia? Aruba ta hay otro aña y prepara na september. Bosnan ta bai wak mas ku 500 atleta ta kana rònt riba kai kinan na Aruba. Hopi na bati kabes, nos a pleita, nos a zundra, ke hasi papia ku otro, etc. Etc. Pero nos tin di bisa e danki. En bèrdat e deporte a krese bou di su maneho. Nos a biaha bai. Tur kaminda, Ohio, Las Vegas, etc. Atletanan, nos tin kasi sinku atleta profeshonal na Aruba, danki pa su maneho. I mi ta kere ta na su lugá, nos tin ku rekonosé nos hendenan promé ku nan bai. I mi kere yama Giovanni pa mi tene kortiku, Giovanni Arends, pasa dilanti un ratu. Mas grandi un di mi, si, aparte. Boso mi ta contento cu esey cu toch bo bo sa e deporte aki berdad manera Rene a splica awor ey bo ta perde hopi amistad hendenan ta haya rabia riba bo pa cosnan cu bo mes no sa bo ta proba yuda pero toch in the long run cos nunca ta sali bon anto hopi biaha ami como president ami mes tin e loba hancho ami ta haya culpa pero mi ta tume y mi ta sigui bay dilanti. Ya, tin un Dios. Esta mi trabou. Mi ta traha ku amor i alma pa e trabou aki. Mi a bisa mi kasá tambe, ami muri, ta den dje mi ta bin muri. Mi ke wak hende bai dilanti, mi a wak hopi atleta bai dilanti i esei ta na mi un satisfakshon hopi grandi. Ami ta un atleta, mi a retirá, pero mi ta kinan pa yuda ken ku ta pa nan tambe bai dilanti meskos ku mi. Mi ke gradisí High Performance, bo mi ta wak nunka Kafú ta faya mi. Nunka. DH Nutrition, Giannis Nutrition Center, mi tin Sabor Tropical, mi tin ya Hardcore Fitness Center. Danki na oficina di abogado di mi señora cu nos por a haya bisa cuanto caha di pizza y atras. Pro Ten tambe cu a haci un bon trabou pinta nos atletanan y atras nan. Trin Active Wear, e paña pa hende muhe cu toevallig tin mas paña ta yegando den luna aki. Danki na tur, no ta un poco. Pero nan a yuda nos bon. Nos ta contento cu esey y si no ta pa nan e cos ki no ta posibel. Y tambe na binticuater ora mi por bisa cu boso semper ta pa nos. Boso a propaganda danki na boso tambe cu door di boso tambe nos por a yena e sala. Amen. Danki na tur di boso. Sa éxito tambe pa su próximo, boso próximo evento ku boso ta bai tin tambe, Giovanni. Mientras tanto, Nacional Juvenil a organisa un torneo di futbòl yamá Nacional Inventational, ok, ku diferente ekipo di Aruba i tambe un di Kòrsou ku a tuma lugá entre djabièrnè i djadumingu ta e lomba. Tabatin vários wega fuerte ku a tuma lugá na Stadion Frans Figaroa. A bira hopi outo i nan foi trempan ochor kaba yen di mayor ku outo ku kiko hiba e muchanan bai hunga. Tremendo, hopi bon. Laga nos scucha un rato con tur cos a cana e National Invitational, ok, ta nomber di e evento aki, Nacional Juvenil, un torneo futbol. Laga nos wak con a bay. Nos coleganan ta tey tambe. Nos a haci un torneo di National Invitational. Ku nos a invitá diferente klupnan i tambe un tim di Kòrsou. A kuminsá djabièrnè, tabata tres dia, djabièrnè, djasabra i djadumingu, djabièrnè tardi kuminsando i despues el a bai pa djasabra mainta ku e chikitonan, despues atardi ku e grandinan i awe Mainta e restonan y atardi nos tabata tin tur e finalnan di categoria U cinco te cu U diestres. Esun ultimo aki tabata Nacional U diestres contra RCA U diestres, un tremendo wega unda cu nan a bataya duro, basta gol a drenta, pero RCA sali gana si. Sí, bon, esaki ta promé biaha ku nos a hasi el, ke men awor aki ta djis di bai sinta ku direktiva pa wak kiko tin pa nos drecha i kon nos ta bai sigui. E idea ta pa nos sigui ku e torneo aki tur aña i pa nos por invitá mas ekipo i inter tambe bayendo internashonal, klaro. Ku nos lo por bai buska rònt wak unda nos por haya eksperensia pa e muchanan por haya un desaroyo, esei ta importante i ya esunnan ku ban bisa no por Cruza barera cu nan por haya toch wel e experiencia akinan y nos por trece akinan. Ata campeonnan dilanti nan publico akinan. Esei ta pues e informacionnan caminda e parti di futbol tambe ta on e momentonan aki. Esei ta parti di. Eh, nos hobennan tambe den fin di siman tabata activo cu deporte. Pabien sigur na organisadornan. Aruba nos yega na final di otro noticiero di Enfoke. Esaki ta pa bo saca di mi corazon. Pa mi drecha bo siman pa bo Aruba. Bai poco poco, cuida bo curpa y nos a topa eh, mañan djamars cu Dios su poder cu otro noticiero di Enfoke. Bai poco poco y Keda pendiente mañan. Nos ta agradeci nos coleganan tambe di Dutch Caribbean TV cu tabata cu nos. Aruba, Corsou, Boneiru y Sint Maarten riba cable. Coleganan di Boguia, 88.9 FM cu tambe ta di fiesta awe. Y tambe riba YouTube y Facebook di 24 ora. Bai poco a poco y te mañan cu Dios su poder.